Ou te fiafia e faatalofa ma folofa atu lenei vaega o le afiafi ina ua 7 ma le afa minute ua tea nei le itula e 4 i le toe polokalame o le Tautaiai. Luga o le tautua a lau Blue TV lenei foi vaiaso, o le aso Faraile, aso 23 o le masina lona 8 o lenei foi tausaga 2024 i le folauga a lo tatou atunuu, folauga manuia. Ia, o le folauga e faamaoni o le alofa o lo tatou Tapaau Sili i le lagi. Ia, aua o ia o le Atua o folauga. Amata mai foi i lenei aso, ia, o le faaiuga foi o aso faigaluega e feagai ma i latou e tautua i le Malo, ia, aemaise foi o nisi o falefaigaluega tumaoti e galulue mai lava i le aso Gafua seia paia le aso Faraile. Ese mai ia i latou e alu faasoloatoa 24 fitu aso o le vaiaso. Tatou te faafetaia ai le agalelei o le Atua, aua o ia o le Matai e tali i lou manao, o ia e na te faia mea e fiafia ai le loto. O ia foi o le Atua ua malie i ai le loto. O mea uma la tatou te faia a maea ma faasifo, e ao ona tatou faafetaia ma vivii, e pei o la Tavita lou agaga e, faamanu atu ia iā Ieova. O mea uma a o totonu ia te au, faamanuina lona suafa paia. Lagona fiafia na o le loto i lenei vaega o le afiafi. E i ai foi la le talitonuga o Asiata, o lo o faapena lou soifua, aemaise foi o se lagona ma se faatofalaiga ia te oe. E pei lava o tala i aumoega manaia na musamusa ai Fogaa le Sagalala le alofa ma le agalelei o le Atua, lagona meemee ma lagona fiafia, ia, ona ua tatou aulia le faaiuga foi o lenei vaiaso, o le toe polokalame foi o lenei vaiaso. Tautua lau Blue TV, o le tou auauna foi lenei, Asiata, ia, lea foi ua see mai peau ma galugalu o le ea, i luga o le alaata faasalalau po o le televise faasalalau a le Blue Wave TV. Ia, tatou te fiafia ma o tatou aleaga faatasi. A maea la ona faatamasoalii i tautai o le gataifale, ia ona fai mai lea ua omai i totonu o latou vaa sa tiu iā aumamao, ona omai laia lea ua piioa, ua piioa o le isi vaa i le isi vaa. Ioe. Ia ona talatala laia lea o Siola Sikoiiga, ia po o lana tui fagota, pe na maua ni ai o le tai. Ia a maea lea, ona aleaga laia fai sina tama'i oka o ai uka. Ha. E oo lava i le tautai, e lē mafai foi ona naunau le ai seia maea lava ona maua mai, e lē naunau le manava seia maea, ia pe manava lelei galuega ma lana tiuga. Ia ona fai lea o sina tama'i, ioe, aiga foi lea, e le o se matuā ai pa, vaeatu le faafofoga a le atunuu. O i ina e afua ai foi upu a le atunuu, o le aleaga. O aleaga tautai o le gataifale. Ia, e faigata saulu fao. Ia, i le aso atoa, se mata, ia, po o se tiuga foi. E faapena la lagona e sula ai ma faamatala ai lenei aso. Sa tatou saulu fao le atunuu i lea matafanua, i lea siufanua, i lea atunuu, i lea atunuu. Manatua foi o le faamanuiaga lena lea ua maua i a tatou auaunaga faasalalau nei. E tasi ae afe, e pei o le tala foi lele e fai i le Toga lea na ola uma ai talatuu a Samoa, fai mai na ola uma ai tagata Samoa i Toga. E tasi ae afe, o le a le uiga? E amata atu nei le tala a Asiata, a la ua faitau afe ma afe tagata o le lalolagi Samoa, lea ua faafofoga mai ia pe o lo o oo atu foi i ai le tatou tautua. O le lelei lena o le Atua e fiafia ai le loto. Afai foi la e tele ni upu ma ni tala i lenei aso, e tele lava i le viiga o le Atua. Ia aua o a fāu pe ana faapea e toulu faafuga o laau i le ala le savaliga ma le soifuaga. Tatou te le iloa pe tatou te tuvae i lenei aso Faraile. O nisi na tutupu ai ni faalavelave faafuasei. E le gata o faalavelave tau taavale, o faalavelave i falefaigaluega, o faalavelave lava i maota ma laoa po o fea lava. Ae faafetai ua toe maua se ola. E sao lau tala? Leaga e faapena tatou. Ioe. E i ai le taimi foi lele aso gafua, oka sou malosi. Pei la e fai atu lau tala, o au, o le la weekend na tea nei ma le amataga mai o lenei vaiaso, sole ua ou tau lavea le fulu, ua ou tau tigaina ai lava i le fale. Ia ae fai lava e tou te silasila mai foi i le taimi e faatulou atu lava ma tau fogifogi atu le isu i luga o le tatou polokalame, ia ona o le taumafai. A o lenei ua faaiu lenei vaiaso, ola ola soka malosi. Leitioa la tala a le tusi fai mai, a ou vaivai, ona ou malosi ai lea. Faafetai le alii, faafetai le agalelei. Aua o lagona ia. Le ala la lena ua ala ai ona ou, fiafia ua sau ai lou loto le upu o le pese fai, e pese ai o lou agaga ia te oe, lou alii faaola. E silisili oe. Ia, o au e le o se tagata e leo pese. Ioe, e le maua le ituaiga leo lea e i ai leo lelei o au ia uso ia lea e faasalalau ae a pepese foi, e lelei ia o leo. Ae o au e maua i le mea lena e le leo pese, ae tele ina leo faauuina. Ioe, eseesega la na o matou ma nai ou uso ia Savea. O le aualii la na, ae o pese, o leo kama na, pei o leo Tom Jones, o Kenny Roger, ia le aualii la na. Ae pau lava le mea e eseese ai matou leo, e tau le faauuina leo nai ou. E tele, leaga o leo foi o au tama na e lua loa taitolu nai fagu ae vaai la i le o o leo. Ia. Ae talofa atu foi la i lenei vaega o le afiafi. Ia, sua le tuli aua sa ma faiga o le tatou atunuu. E le toe tau paepaeina pe toe tau faataatitiaina e pei o tia o le tautiaga. Ua taoto a a o se alaoo o Samoa foi o le atunuu tofi, talatau Toga, ae ua tofia e tupu lo tatou atunuu. Mea lea, ia, pe oo i ai se tala Asiata pe le oo i ai, e le suia lava se iota. Tumau lava e oo i le faavavau. A o le ala lena ou te fiafia ai e sula le alofa o le Atua, ua laga e omai lava mamalu o le atunuu e gata, a o mamalu o le Atua. Fai mai le tala a le Tusi, o le lagi e i ai lona nofoalii, o le lalolagi e tutū ai ona aao. Ua tou silafia, e leai ma se tootoo lava o nei tootoo o Tumua ma Pule e i ai ni ona faalagiga faapena e faapea mai, e i le lagi ae tutu ona vae i inei i le lalo. Leai, na o le Atua lava e i ai ona taulagiga. Ia, mea lea, o le faatalofa lena mo tatou Samoa i lenei vaega o le afiafi. Faatalofa i feoi o le Talalelei, aufaigaluega totofi i so o se fatafaitaulaga, faamalo atu Asiata, malo le tatalo. Le gata i lea o le mafutaga soofaatasi a faafeagaiga, le BLF, ia, ae i le vaega faafeagaiga. Fatafaitaulaga e fia, ta te le tautauina atuga le Ekalesia, ae ua avea le upu lea o le soosoo faatasi e aumai ai le uiga moni o le galulue faatasi. Mea lea, ia, o le Taitaifono o le vaega le itu faafeagaiga, ia, faatalofa atu ai, Afioga ia Patele Enderman Faramaiko, ia, le gata foi lea o le Afioga i le Maopu o le Tuiaana, Tuiga Mamala Filemoni, ia, susuga i le faafeagaiga po o le Afioga i le Sea ia Paulo, ia, e le gata i lea o nisi o faafeagaiga, Tovia Aumua, ta te tau le tauina atuga leaga e uma lelei le taimi o le tatou polokalame. Ae pei o nai toeaiina ou te faifai atua, ioe, matutua foi ma nisi lava foi. Toeaina malolo manumalo, Tuu Matavai, talofa e, po o fea o i ai si au toeaina o Tuu Matavai. Ioe, ma si ana ukulele. Faatalofa atu a o e maua mai lou leo lenei taimi ma le tatou polokalame. Alofa tele atu Asiata mo oe le tama matua, tulou lau susuga faafeagaiga malolo manumalo. Mamea Tanielu faapea foi ia Masunu, ia ma nisi lava o nai tatou faafeagaiga, toeaina malolo manumalo. Ia, faamalo atu. Ae ese foi nei toeaiina alii e fai o le malolo. E fai o le malolo, ae e fai o le malolo, ae pei e le fia malolo. Se i tatou o foi e tausugusugu nei toeaiina manumalo ma. E fai lau tala, le toeaina la lea o Mamea. Ou te fai atu lava, ou te le iloa au le ekalesia tele pe aisea na vave faapenisiona ai lau toeaina lea. Ia ua laga i ai lou talitonuga a e toeaina loa malolo manumalo, o le upu na e faamamafa, malolo. Sosoo ai ma le manumalo. Lona uiga, e pei e atagia mai i faalagiga nei, e te nofonofo ia, ma e olioli. A o faauiga faa, a, o le, o le faamaepaepa olioli. Sole a o le mea lea ou te vaai e le e o le toeaina i nā tafitifiti. E pei le toeaina e le fiafia e, a, e le fia malolo. Ae i lau la vaai i le soifua maloloina, e ese foi la ituaiga tulaga, pei ua tau atagia mai ma le, ma le olaga lena pei e tau fia tamaitiiti. Ia, he's my best friend. O lau bestie, lau kama. Ia, ua foi langa a maua ma avanoa, o le faiga o au e lau toeaina lea e matua sau uma ai ma le mataku ai ma le mele'i. Ia, a maua foi la nai ou avanoa, ia e malamalama nai ou tama, ae ua maua foi si ou avanoa e tau faavelavela atu ai lalo i vae o leaga o lea e malulu, e moomia la nai, nai tama foi pei ni nai vai vevela e faavelavela atu ai vae o. Ia, ui o lea, aemaise foi la ia nai nisi lava ua le au i ai le faatalofa. Feoi o le talalelei, malo le onosai. Ia, oo mai lea i le paia lautele o le tatou mafutaga foi i luga o le polokalame a le Tautai Ae, uo ma paaga mamae, ou te faatalofa ma faafeiloai atu. Sou afe muamua mea se i faafetaia nai e tatou sponsors. Major sponsors le SMI i Apia ma Salelologa aemaise la o le tatou lala i Aukilani nei, le tautua atu ai le susuga ia Maiava Leslie. SMI so o se tuaiga oloa mo le fausiaina o maota ma laoa, malumalu tapuai o faleaoga, o fale tetele, o a uma a, loto a, mea uma e te moomia, e te maua uma i le SMI. E le gata i lea, o lo o maua ai mea o apa, e le gata la o apa atofale, ae maua ai la ma le ituaiga apa foi lele e fai ai mo tino taavale, panel beaters. E le ituaiga agagata ma le ituaiga lelei, faafesootai le tatou ofisa i Aukilani. Mo i latou ia sa meli mai ia te au pe i ai se tatou online service, not yet. Faafesootai tatou numera e mafai foi ona tuuina atu i luga ia mo outou uma le SMI. Faafetai tele i le pulega ia ona o le lagolagosuaina o le tatou polokalame. Dusty Market, faafetai tele le susuga i le faafeagaiga Reverend Toleafoa ma le pulega lea ua taunuu nisi o tatou oloa mai Samoa e pei o tatou tanoaava. E i ai le tanoaava na ou vaai age nei nei le taeao, faatoa ou vaai lea i se tanoaava matua tele tele, toeitiiti pei o le laulau lenei. A ka o ka e se tanoaava. Ia, maua i ina i le tasi market ma nisi ituaiga tanoa. Tootoo ma le fue, maua foi i ina. Polo kirikiti, aemaise foi o lea ua lata mai le sama ma tele o taaloga kirikiti, ia, maua i ina i le tasi market, ula fala and so on. Ia, ma nisi foi oloa i totonu lava o si o tatou atunuu o Niu Sila nei. Pacific Easy Money Transfer, lafo sau tupe i Samoa i tatou lala, aua ne i galo download le app, o lea ua i ai le tatou app a le Pacific Easy Money Transfer. Le gata i lea, Pacific 40 ma le Talofa Voucher. Ia, faafetai i le Afioga Leaupepe ma le Faletua e Falute mo le tautuaina aemaise foi o le sponsor i totonu o tatou polokalame i le aso ma le aso, ma le tele lava o nisi o tatou kamupani lagolagosua. Ia, malo lava ia te outou le manava mai o galuega i lenei vaega o le afiafi. O lea ua 20 minute ua tea nei le itula e 4, afa le 4, see mai le tatou faatalanoaga muamua i luga o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ae tatou te le i ola i le tatou malologa, se i tatou mei atu i nai nisi o avatu muamua lau faamalo, lau shout out lea i se tinā, tinā matua lea sa ma feiloai i le aso ananafi, taeao ananafi, sa faatau ai le vaisalo o si a matou au kirikiti. Ou lifo la foi e fai mai lau tamai live ananafi. Toatele, faafetai i le toatele na afea. E la ma si tinā lea, sole. Ua ou kei lava i le afe atu o le van. Tau le iloa la au e le loomatua faapea ai o au se gangster mai Amerika foi lele i au sikaile. Ae toe vaai mai le loomatua ma toe faalogo mai i lou leo, ma Asiata. O fai atu, ia, o lea lava. Ma, oi, oi, sa so mai sa ou kisi, sa ou kisi, ua leva ona ou fia kisi ia Asiata. Ia, pue loa ma le maata ma si tinā lea. Ese lou fiafia i nai ou tama matutua ma tinā matutua. Ioe, o au ou te fiafia ou te mingle ai. Ia, o faamanuiaga foi, o latou tuualalo, o latou faamanuiaga. Ia, alofa atu Asiata i luga o le polokalame lana uma loa pue le maata fai mai, faamolemole aumai lou ata i luga o le tautai ae. Ia, na ua avatu lou ata i luga o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau. Talosia o le a faapupuu mai e pei ona talosaga atu ai i le aso ananafi. Happy birthday, happy 38th birthday. Atoaga o le 38 tausaga o le susuga ia Fugalei Vaalii. Manuia tele, faamanuia atu le aso soifua o le uso ia Fugalei Vaalii. O le aso, o le aso a taeao 24. Oh, okay. Sole, ai vai o le pue mai le mahaka ma le tagata ali. Ia, e ui lava e soli kulafono o lea o taeao lou aso fanau, a o lenei lea ua avatu ai, ae o le a le afaina lea. Ua e iloa lelei send mai lou aka na na pue ma oe e sefe ai si au tamai error lea. Ah. Ia, happy birthday in advance, brother. Manuia tele le atoaga o le 38 i le aso, susuga le aso 24, ia po o le aso a taeao. Aukuso e atoa ai lona 38, alofagia e le Atua, maua pea nisi aso se tele o lou soifua. Faamanuia le Atua, God bless. O lea ou ke kaumakia, po o fea tonu lava lea na pue le maata ma ma si, ma si uso sia. Ia, ae faafetai alofa tele atu Asiata, faamanuia lou aso soifua, 38 ou tausaga i le aso. O le isi aso fanau o le atoaga o le 75 tausaga o le tinā ia Lopeta Asiata. Oh, twins! Wow! Ka fio lae sole. La toe faasao atu o le atoaga o le tai 75 tausaga. O tinā matutua a o se masaga ia Lopeta Asiata Luatua 7 and Loina Asiata Luatua Faamausili. Wow. 75 tausaga o nai nei tinā. Fia faamanuia atu le aso soifua o si o matou tinā ma lona uso masaga ia Lopeta Asiata Luatua 7 ma lona ma Loina Asiata Luatua Faamausili. Faafetai i le Tama o i le lagi ua lua aulia mai le tai 75 nei o lua tausaga. Matou te alolofa tele mo oulua o alofaaga ma faamanuiaga mai lua fanau ma fanau o lua fanau i Niu Sila, Ausetalia ma Amerika aemaise o Saleimoa. Talofa e. Faaopoopo atu ai ma alofaaga mai ia Asiata ma le polokalame a le Tautai Ae. Ia, i tinā matutua po o lua afioga i le Valasi. Ioe. Ia, happy birthday, 75 tausaga. Oka oka se alofa o le Atua ia te oulua. O le tatalo, toe faaopoopo nisi tausaga, faafua leva lo lua soifua. Ia, le isi tatou aso fanau o le atoaga o le 44 o le tamaitai ia Lisa Faraimo. Happy birthday Lisa Faraimo, atoaga o lou 44 tausaga i le aso. Manuia tele le atoaga o lou 44 tausaga ia oe Laumana. Viia le Atua mo nei tausaga e tele ua faaopoopo i lou ola. We love you from your hubby and our kids, This and Easy. Happy birthday, mommy. Oh. E fe i whainga ka meiki o Des. Ah, e fe le selunga o le unu o si ongo ko o lua lenei aso. Ave lelei le tinā i se faleaiga pito i taugata. Ioe, faailoga ai lona 44 tausaga a i le aso. Faamanuia atu ia lou aso soifua o le tuafafine mai ia Asiata ia ma le tatou polokalame o le Tautai Ae. O le isi aso fanau o le atoaga 27 tausaga o le tamaitai ia Beromi Natasha Tauiliili Tautasi. Happy 27th birthday. Ia, i le tuafafine lea. Happy 27th birthday to my beautiful daughter, Berumi Natasha Tauiliili Tautasi. Faafetai i le Alii i lana tausiga ma lana puipuiga ia te oe si au pele ma faaopoopo faaopoopo nisi aso se tele o lou olaga. Alofaaga mai ou uso ma ou tuagane ma ou nephews faapea ou matua o Cecilia and Tagoai Ronnie i Wellington, New Zealand. Ia, faaopoopo atu ai ma alofaaga mai Asiata ma le polokalame o le Tautai Ae mo oe ia le afafine le atoaga 27 tausaga i le aso. Ia, ou te iloa o le tatou toe lasi aso fanau lea o le atoaga o le 16 tausaga o le tama aulelei lenei ia BJ Tafito Payton Suepasi Toma. Happy 16th birthday, son. Ia, faamanuia atu le atoaga o lou 16 tausaga i le aso, alofaaga mai ou matua. Si ou tama aulelei ia Matailiga Suepasi Toma ma si ou tinā aulelei ia Koko Toma. Ia, aemaise o uso ma ou tuafafine faapea ou aiga ma uo. We love you with all our hearts, son. Faaopoopo atu ai ma alofaaga, ia, mai ia Uncle Asiata i luga o le polokalame a le Tautai Ae. Ia, mo le atoaga o lou 16 tausaga. Manaia lou laei ma lou fusiua, maise o lau faasolo tama lelei, toaga lelei i le lotu ma lou Pristua. Aua foi e te sootele i lou tama. Ia, momoli atu ai ma alofaaga ma faamanuiaga mo outou uma lava i le atoaga o outou aso soifua i le aso. Happy birthday to you. Ia faamanuia le Atua. Hip hip hooray! Ia, ma se kako pakipaki. O toe aso fanau ia o lenei foi vaiaso. Faafetai ua outou usitaia mai se tatalo atu i le aso ananafi e tau faapupuu mai e tatou alofaaga. Ia, o lea ua toe tasi le minute ona afa lea o le itula e 4. Manatu tatou atu le malologa a foi mai. Faafeiloai, ia, le Taitaifono o le taeao o faiva, ia, i le mafutaga a Samoa o le Pacific Leadership Forum, le Afioga le Aloalii ia Fepuleai, Semi Fepuleai. Ia, se i fai se update o se aso o lenei vaiaso sa malaga mautuva atu ai le paia o Samoa ma le Pasefika e molimauina foi ia le faailogaina o le aso fiafia o le Tupu o Maoli po o le Coronations ia o le Kingi ia o le atunuu lenei o Aotearoa New Zealand. Ia, se i matimati po o le a ni vaega na tutupu, aemaise foi o tala lelei ma tala aave e tusa ai foi o lea sailigamalo. Ia, sa alo atu i ai ia le tatou, le gata o le community Samoa atoa lava i Aukilani nei, ia aemaise foi o le Pasefika i lo latou soo faatasi pe a maea tatou faasalalauga faapisinisi nei. We on the island, craftsmanship. Built tough to withstand our unique climate, our roofing is designed to last for generations, providing unmatched protection and style. Whether it's for your home, business, or community project, trust SMI for quality and durability. Our Colorbond iron roofing is not only strong and reliable, but also adds a touch of elegance to any structure. Engineered for performance, our roofing stands strong against the elements, ensuring your peace of mind. SMI Hardware, where strength meets style. Proudly Pacific, proudly local. Visit us today to find out more and see why Colorbond iron roofing is the perfect choice for your next project. Mo tupe faamomoli Samoa, manatua loa le Pacific Easy. O lo o faaauau pea le tatou faapitoa na o le $5 le totogi mo tupe faamomoli pe a e faaaogaina le Pacific Easy mobile app. O lo o avanoa foi le direct transfer e tiposi sao ai lau tupe i le tatou account ma faatino le lafoina o tupe faamomoli i luga o le telefoni ae i ai aiaiga faapitoa. Ioe, faasao nei loa lou taimi ma au tupe ua taugata le penisini ae faaaoga le tatou Pacific Easy app po o le direct transfer mo au tupe faamomoli. O lo o avanoa foi o tatou ofisa i Otara, Otāhuhu ma Māngere, po o tatou lala silia ma le 70 o faasopolia i Niu Sila. Mo nisi o faamatalaga, valaau le 0 800 000 166, po o numera masani i Aukilani o le 276 7974 po o le 276 7984. Pacific Easy, o lau paaga mo tupe faamomoli Samoa. Mo le faaaogaina o le Talofa Voucher, dial www.pacific40.com i le upega tafailagi. Ona filifili lea o le auaunaga e te fia faaaogaina, e pei o faatauga, prepaid, pili o le vai, pili o le moli, e mafai foi ona utu ai le taavale le gata foi lea, tulaga tau i taumafa, ia po o se keke o le faaipoipoga ma aso fanau, e mafai foi ona oka ai tau o le fausiaina o fale ma otomalaoa i Samoa. A maea ona filifili le auaunaga e te manao i ai, ona oomi lea. Ona filifili lea o le faleoloa ma le nuu o lo o i ai lenei faleoloa, mautinoa ua sao lelei le faleoloa ma le nuu. Filifili le aofai o le Talofa Voucher e te fia faatauina, mai le 30, 70, 100 tala e oo atu lava i le 550 tala. Ona filifili lea o le upu check out e faamautu ai lau faatau. Manatua, faatumu mai le 30, 70, 100 tala e oo atu lava i le 550 tala. Ona filifili lea o le upu check out e faamautu ai lau faatau. Manatua, faatumu ou faamaumauga e pei o lou suafa atoa, imeli po o se numera o le telefoni aemaise o le tuatusi. Mo lou aiga i Samoa, manatua, faatumu le suafa ma le numera o le telefoni. E lua auala e mafai ona e totogiina ai lau faatau. O lo o avanoa le online banking mo Niu Sila, ma le Visa card ma le debit card mo so o se vaega o le lalolagi. A maea loa, ona submit lea o lau faatau. O le taimi lava e maea ai lau faatau, o le a fiti se faailoilo i lou aiga i Samoa e ala i se feau tusitusia i le telefoni po o le imeli e faamautu ai le faatauga. Manatua, Pacific 40 ma le Talofa Voucher. Taimi le ua tile ua 35 minute ua tea nei le itula e 4 i le tautua faaauau a lau Blue TV, aemaise o le polokalame o le Tautai Ae. Ia, i lenei vaega o le afiafi e pei ona ou fai atu a foi mai, ona faafeiloai lea o le Afioga i le Taitaifono po o le faatamā foi o le taeao faiva, ia, i le itu o le tatou mafutaga lautele e aofaga uma ai lava Samoa ma le Pasefika, o le Pacific Leadership Forum. Ia, a tatou talanoa i le alo o le moana o Tutia, ia, ua tatou talanoa i le fepuleai. A tatou talanoa i le Tuiatua na tatala lana ato ponapona, ua tatou talanoa i le Tuiatua fepuleai. Faatalofa ma ofo atu i lau Afioga i le Fepuleai, lau Afioga i le Aloalii i luga o le tatou polokalame. Ia, ae faafetaia foi ua maua lenei laolao e te afio mai ai, ia se i fai se tala, amuli fai ni nai fesili ma talanoa, faafeiloai atu i le agaga e tumu le faaaloalo, afio mai i luga o le polokalame. Lau fetalaiga i le Vaaimalae Asiaka, faamalo le folau, ua faamalo foi le lakou i le ea ma le lakou i le ala ma lou afio mamao i le la itu lalolagi. Ia taputapuai atu lava si o tatou atunuu ma fiafia. O le mea lea e pito sili ona taua i le tapuaiga a le tatou atunuu i le matau atu o la e taupati ma fiafia le la itu lalolagi i lou agai atu. Ia ua aoga ai lava ou faalupega e lua o le vaaiti ma le vaa i malae. O lona uiga, ua faaaoga lou vaaiti, o lea ua e folau i lou vaaiti, a o le asiata ia, ia, o le vaa i malae e malaeloa i so o se malae o le atunuu. E faafeiloai atu ma le agaga fiafia, ka fiafia foi ua ta feiloai i lenei itula o le aso. Talofa. Ia, malo faafetai. O se fiafiaga lava, o se faamanuiaga i luga o le ta, o lenei polokalame o le Tautai Ae. Ia, avanoa lava e te afio mai ai ma se i tatala lau ato ponapona ma se i tatala foi le tofa. I nai nisi o mataupu o lo o ai filofilo ai lo tatou atunuu ma se tatou sailigamalo. Ia, ae faafetai foi i lau tapuaiga leaga ua e afea ia le taimi foi na faimalaga atu ai. Ia, malo e le sili foi le tai i le tapuai. Malie. Ia, aemaise foi o oe o le tapaau e atoa i ai tapaau tausi a Asiata aua lo tatou itu o le Alataua. Ia, tulou foi ia Tuisalega ia, ma le tausiga o lena itu. Ae faafetai, o lea lava e vaavaai atu sulu o le tino, o lea e malolosi tama o le Alataua. Ia, ui o lea, ona ou te manumanu e faaaoga atoa le ta taimi. O lea sa maua i le ogatogalemu o lenei vaiaso, sa aumai ai se malelega e ala i se valaaulia faapitoa mai le afioga i le Kini po o le Tupu o Maoli i le tatou community Samoa e afifio atu se i molimauina le faamanatuina o lona paeaiga po o le taimi talu ona faauu mai ai e avea ma tupu. Ia, po e faa-Peretaniaina o le coronations. Ia, ae ou te le o iloa le tau faamaoli po o le koroana, ea le tauga faama, ia, koreana, le tauga faamaoli. Ia, ae ou te lagona o se mea ailoga na tupu muamua, ae e mafai ona e saunoa mai i le faatauaina o lenei valaaulia ua aumai e le gata o tatou lava ia Samoa, a o le Pasefika lea sa outou autovaa atu ai. Faafetai Asiata, o le mea muamua e se i avatu sau faamatalaga i si o tatou atunuu ma le latou tapuaiga. E muamua ona faafoi laau tumanu aua le silamio a le aufaigaluega paia a le Atua, lea sa tapuai i malae, aemaise foi le nofo a faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga i totonu o Aotearoa nei. Faafetai lo outou tapuai, faafetai le nomanu ma tatalo se manuia o suegamalo a le atunuu. A o paia o Samoa pei ona masani ai ona tupu ma ona ee, ae tainane faleupolu o tofiga ia Tumua ma Pule ma le Usoga, ia malo tapuai. O le agaga faafetai lena. A o le agaga faamatala atu se mea o le matou faigamalaga, o le valaaulia a le tupu. O le valaaulia la a le tupu na ala mai i le PLF. PLF, o le Pacific Leadership Forum. PLF la lea o le a 10 tausaga talu ona faavae. Ua fai la si loa ona malamalama i ai e le gata i le tatou atunuu, ia o fafo atu, e gata foi i totonu o Niu Sila nei, a o so o se itu lava o le lalolagi ua malamalama lelei i le PLF. O le PLF la, o lona Taitaifono, o le tofa ia Leulumoega, fetalaiga ia Teleiai. Lea la e i ai uma lava ia le malaga lea na alu e 13 ia atunuu uma o le Pasefika lea sa auai. Ia atoa la ma le tatou lava vaega tele aua e pei e moni lava, ae toatele lava Samoa. O le malaga e 5 pasi Asiata, faatasi ma le failipu. O le failipu lea na o atu i lalo, ia o si faifeau foi vaeane ona mamalu ma ona paia ia Siitia Siitia ma le faletua na afifio atu. Ia tainane foi tamalii ma tupu o le Ekalesia, afioga ia Tofa, ia fetalaiga foi ia Malielegaoi. Ia o se failipu manaia tele. Ua ta fiafia lava ma ua mamalu mea uma ona o le pu. Ia e mo le lumanai, ia e mafai lava ona toe vaavaai atu i ai ina ia saga mapu'e ma faatili le lelei o le tatou pu lea. O le valaaulia la, lea sa valaaulia ia tatou ina ia agai atu i lalo e faapena ona i ai le mafaufau ma le manatu. O le faailogaina la lea o le aso o le tupu. Ia, toeitiiti lava 300 le tatou PLF Asiata. Ae figi po o le 300 plus faaopoopo le numera lava latou a le PLF latou. E tele tele le tatou numera. Ia, a o le mea lena e pito i sili ona manaia, o le mamalu ona o le toamalie o le faatautaiga e tele i ai. E le foi se isi e viivii oe e tele i ai, ae o la e te faafogafoga mai, ia, pei lava o upu masani, tatou te le feviiai leaga o tatou o tupulaga o le ao. A o le faafoega ma le faatoatoaina, e tele lava luga lalo o tau faaletonu i isi taimi, a o lea na toa lava le taumafaiga e tele ai o mea uma, ia lea na amatamata malie ai. Malo faafetai, faafetai i le tulaga o le folasaga amata i le ta i le faataua aua leaga e ao ona motu o le pau silafia ma le i le nofo a Samoa le vaega o le Pacific Leadership Forum ma le Pasefika atoa sa tou autovaa atu. O lea la ua outou taunuu i lea faamoemoe, o le a se vaaiga i lea aso tulaga o le sailiga mamalu, aua e le taumate ma le tau faailoaina o lau Afioga Fepuleai, ua masani i le lotolotoi mea o ava faatupu a Samoa, feiloaiga tau tupu a Samoa, feiloaiga ma tagata aloaia mai atunuu i fafo e le gata o le taimi o le Palemene o e i ai, ae e oo mai lava i nei ona po. O le a se vaaiga na e maitauina e lau Afioga i lea aso, aua ua o se taimi muamua lea ua tatou malaga atu ai e molimauina se faamoemoe o se kupu, e le o se kupu papalagi, a o se kupu o se atumotu e tai talafeauga a tatou aganuu. Asiaka e le mafai ona ou fai atu se tala foi lele e alo mai le mea na ou vaai au i ai. I lau ia matau, o le naunauga lea a Mauli latou ia ma mea o fai e Mauli aua le aso, o le malosi lava lena o le latou aganuu. E le taitai faatusa i le tatou aganuu. I le upu moi lava, e tele lava le eseesega ma le tatou aganuu i ona tulaga masani ma ooooga. A o lea lava na taumafai Mauli latou e fai lava mea masani, silasila uma i e na ua fai atu i le faamanuiaga o le aso ma ae o le agaga lena Asiaka. O ia au ia ma lau ia vaai, o la e na lelei, matua lelei, ae e sili ai lou vaavaai ane i le tatou lelei masani ai Samoa, e ese la Samoa. E ese le ituaiga mamalu lea e mamalu ai Samoa, pe i ai se tupu, pe leai se tupu, ae tele lava le eseesega o le mamalu o lea e tauave e le tatou atunuu. Malo faafetai. O le a le tulaga, aua o lea na matou matamata atu, faafetai aua sa matou tui atu le mulipapaga ma tapuai atu. Ae na i ai le taimi na matou vaavaai ma maimoa le atunuu, pei na tau tootoo le aso. E mafai ona e tau saunoa, ia o lea foi e le na ma le laina na matua agiagia mai lou siufofoga i lalo i le taimi foi na e faatoatoalii ai i tulaga o nisi o faaaloaloga. Ae e mafai ona e tau saunoa mai i le faiga foi o lea ituaiga aganuu a latou, pei e tau tootoo foi lele, tootoo o le Pasefika. Ia, o lea sa uma ona faataatia le polokalama. O le polokalama e taimua lava Teleiai ma Tuvao le fono, pei o mea masani. Ia lea e tuvao ia Tumua i lona tulaga faa-Tumua. Ona faataatia loa lea o le polokalama agai i saunoaga taitasi i tootoo uma o le Pasefika. Ia lea na silasila i ai e 13 atunuu motu uma o le Pasefika, tofu uma latou ma latou saunoaga. Ia ae taualuga la, taualuga e Samoa. O au la lea sa i le tootoo o le tatou atunuu ma fai atu ai lava tatou foi faaaloaloga ma tatou meaalofa, se i sosoo lava ma le tatou taualuga ma faauma mai ma le aso. Malo faafetai. O lea na maua foi sa i ai le tatou meaalofa na foaina. Ia, e mafai ona saunoa i ai lau Afioga, a o le a sona faataua i le va nonofo lea? Taatia ia la le Pasefika a o le tatou laulua ma Maoli. O le a se faataua o lea vaega? O le meaalofa lea na tapena e tatou, o le ulafala a le alii, le tupu. Ia o lana ulafala lena lea na alu atu ma le teine taupou o le tatou vaega, le afioga i le Tootooalii ia Tofilau. Ia ona sosoo atu la lea ma afioga ia Leiataua po o Savea, ia o lea e i ai le fue ma le tootoo. Ia ona sosoo atu lea ma Matamua, Matamua lea e i ai le ipu faiava, ia ma le ava, le ava foi lea e le i palua ma... Ia ona sosoo atu loa lea ma isi susuga miti e toalua a tatou, lea e o atu ma le tagoa. Ia o le matua manaia o le tatou meaalofa. A faatusatusa i meaalofa uma la na fai, ou te iloa e tulaga ese lava le tatou meaalofa. O le manaia ia i le matamata o la foi e silasila mai le atunuu atoa ma le lalolagi. Faafetai i lau Afioga i le Aloalii. Sa maua foi le faimalaga atu a le tele o le tatou o le mafutaga soofaatasi i faafeagaiga. Fai na e tau saunoa, ia, aemaise foi o nai faafeagaiga o lo o maimoa mai, nisi sa fai ma sui o lea faamoemoe. O le vaaiga pito i sili lena na faamomoiloto Asiata. O le tulaga o faafeagaiga ma le latou saili malo, ua tuutuu ai i lalo o latou mamalu ma o latou paia, ae vaai i le suigamalo a le atunuu. Lea na i ai le tama ia Mamea, toeaina malolo, penisiona. O lea foi na i ai le toeaina ia toeaina lea ia Pesiona, le susuga ia Tuigamala. Ia, o lea foi na i ai toeaiina o Toleafoa. Ia, lea na i ai isi toeaiina o Elama, a, lea na ou vaai atu foi o le susuga ia Elama. Susuga ia Elama. Ia, o faifeau uma lava na. Sa i ai. Le toatele. Ae fai lava si toatele ma isi faifeau e le mafai ona faalau atua igoa ma a o le latou sao luma lea na i ai, o le manaia ia le vaai atu i sasao mai a faafeagaiga ma. Malo faafetai. Nai nisi nei o anu faaipu le sa taua e le e le afioga i le Fepuleai. Ia, o le ekalesia sa fai ma sui foi o le tatou atunuu. O le faafesili a lau afioga Puleai, o le a se manulauti lelei po o tua o pata tua, o le a se vaega lelei e ono fanau mai i lenei mafutaga mafanafana o lea ua toe osi foi ma faamamalu pea ma faamamalu pea, e auga i ai le faamoemoega sa outou tuuvaa atu? Manaia le fesili Asiata. Atonu o la foi e taputapuai mai le tatou atunuu ma, ma filiga le tofa, ma silasila agai i le tulaga o le fesootaiga lea ma mauli. E i ai lava mea lelei o lea e mafaufau i ai, aoao, e ese lou manatu i lou lava manatu faa-Samoa. Siaka, ou te manao e i ai le upu foi lea faa-tatou, mativa mamalu. Mativa mamalu. E le avea foi le tatou o ia mauli ma pe foligi mai mauli, o lea tatou te o atu tatou te aisi, leai. Ia tau foi faasao laitiiti le manatu lea o le tatou atunuu, leai. E le o o atu e fai ni aisiga ma ni mea faapena, a o le faamamaluina o le valaaulia o Samoa. O le mea lea e pito sili ona taua ia te au. O lea la e faafofoga mai le tatou atunuu, a leai lava ni tatou tupe ma ni tatou fanua ma a ma a, o le upu e to ia te au, mativa mamalu. To'a lelei le tofa i aiga ma faleupolu. E oo mai lava lo tatou taimi ma mea e aumai e le Atua i o tatou lima, ae a oo lava ina fiafia ia, ia mauli ma i ai foi le latou agaga alofa ia tatou, e solo mai lava le sau o le alofa latou ma tafe mai le mea la e latou iloa le auauna moni atu a le tatou atunuu. Ae e le e aveese ma lou taofi le mea lea faapea e tatou te naunau atu ina ia aisi atu ia latou i se mea ma o lou lea taofi Asaka. O lona uiga e atagia mai i lou finagalo, o la e le o i ai Tuivalea i o. I le upu tuusao le gagana. Pau le mea, tatou o tatou e fai le tatou tiute o le o le talia o le valaaulia ma le amanaia. A foi la le uiga lena o le tala lea e fai atu nei Asiata, e sili mamao le ituaiga manatu lena e tuu ai le fetotoai ma le fevaavaai atoa ma le manatu o le isi tagata, alu lava ia e fai sana mea e alu e loa mai ai mauli, ina ia maua ai sana ia mea. O le manatu lena, aveese. O le o o Samoa i lalo, o le va o atunuu i le isi atunuu. A o atu la Samoa, e tasi lava. O le a le mea tatou e mafai ona fai faatasi, toesea nuu potopoto. Malie. O lou lea taofi. Faafetai. O lau fesili lea, faafetai i toatele o i latou la e tusitusi mai, faitau fia ma afele mai moina le ta faatalanoaga. O lo o faafetai mai foi i le tofa sasaa. A ua ou manatu, o se paganoa lelei lenei ou te faafesili atu ai i sou finagalo ma se tofa. I le, i le tulaga lea i le tatou aofagatasi ma le tatou tutu faatasi, o le, o le vaega lenei e tau faafaigata lava lau Afioga Fepuleai, e le, e le na o Niu Sila foi po o Aukilani, e tupu lava i so o se mea. O le mea lea o le fai ae o lea mafutaga, fai ae o lea maf... E pei foi lele ua tau, ua tau feleilogai. O le a se tuualalo, o le a se fanoga, o se tofa foi e mafai ona tanoa i ai lau Afioga, o le sui lava lea o tama matutua, tulou outou tu tetele, o le a tonu le tatou auala i Malo? E faamata e tatou te maua ni Malo i le mea lea o le nofonofo lava, ia o ka alu ka ita faatu ae sina ata tama'i tulou. Aumai se tofa, o le a le faatofalaiga? Faafetai Asiata. Lea la u tali atu i le va loloto o aiga ma faleupolu ma le tofa ma le moe saili ai Malo. O le paia lava o aiga ma le latou tofa, o le tofa sinasina. E faamalu i le suasusu ae afifio i le mau. Faleupolu, e i ai le upu, o le uta ma le moe alualu mamao i le va ma aiga, o le va e leleo e magu. O lona uiga o lea tala afai e tuala i o Faleupolu i tuala i aiga, ae taooto ai magu e tele i le va. O a ngā magu, o magu e leo ai le taotoga o le tofa ma le moe. A silasila atu le tofa a le atunuu i se mea ua maopoopo ma lelei, o le tiute la le tofa lea, tofa faasinasina lea, o le opogi loa. Sii i luga, ave uma i ai faiga e mafai ai ona, ona maopoopo ma lelei ma saga faamapue. O le tofa lena ma le uta foi lena alualu mamao a faleupolu. A o se upu faapea o le mea ua lelei ae toe lalae foi le isi se manao e oso foi si ana tamai mea pe lima foi faafefea la pe a 100 tagata e faapena. Le a la le manatu o le atunuu? Fea mea e i ai le tofa, a o fea mea e i ai le moe, a o fea mea e i ai mea soona fai? Me e tigaga lava e le se mea e maua ai se mea, ae na o se mea e tau na fai e faaagaaga mai i tagata ia ua maualuluga le o o latou. O lau na tali, I said, ou te tali atu au i le agaga mama, ou te le o faaleaga ai mai mai. Malie. A o lea ou te fai atu, a iloa loa e le tofa ma le uta ua tele se mea, ua pogi loa. Kako i alo i ai. I alo i ai, pogi loa. Pei la o le suegamalo lea, na ua aumai le avanoa ia Mauli. Tasi lava le mea la e iloa mai ia Mauli, e pito i tele le maopoopoga o le pilafa. O le, o, E le gata o Samoa, o le Pasefika atoa. Lea la na iloa i lalo, 300 ma ona tupu tagata o le Pasefika lea, le pilafa lea. E le i maopoopo lena mea, e le se mea lena e tau o se maopoopo ma lelei. Ia, o le uiga lena o la tala lea e fai atu. Ia fuafua lelei le laa. Aua le soona, e le faapea a tatou i Niu Sila ona soona fai ai lava lea o mea e le tatau ona faia. Leaga o lea e tapuai le atunuu. O le malie o le, o le faatofalaiga, ona ia, e le na ma le laina lau Afioga i le alii faipule, o matou nei o matou faiva o faasalalau, o matou la lea e tigaina e tau sue ni tali e tali ai fesili a le atunuu, pe ua felefele ea tatou? Ioe, e omai ma faafesili mai nai tama ma tina, Asiata, se o le a ea le saoga o nei mea, o ai ea si la vaega, a o lea foi e i ai le vaega tele lea, lea e, nga foi tou te, a, a lea ua ta vaai atu foi, o le uiga la o le tatalo aua tulou foi e le o faapea o faatata le taua faasoa mo nisi, ae a aoga mo i latou, ia e tatau ona na i ai se ai o faasoa faapenei. Ua ka le lava foi e ka ika, ua ka le iloa foi po o le a le kali e kali ai nai toeaiina ma nai tagata. Ona e vaavaai mai, ia, e pei e fatuae le titi o lea, fatuae le pale o lea, fatuae. A o le mea la e malie ai, e o uma lava ma tauave Samoa. Ia, ma tulaga o vaega faapena. Ae faafetai i lau faatofalaiga manino. Ia, o lea foi ua faafofoga usi Samoa. Ae pei lava ona ta fai atu, ia, no ta sau lava foi ita ia i tua ta tu laueleele mai i inei, o mafutaga lava nei ta te faalogo i ai. O le Fono Faufautua, o le Pacific Leadership Forum. Pei la o le vaatele lena e omai uma ai loa ma le Pasefika. Tusa e pei e foliga mai o lea e i ai nai a tatou tamai vaa, ia o Samoa, Toga, Fiti, a, ae a tau loa la le PLF, ia pei se manuao foi lele tatou te e o uma loa i ai. Ae toso loa e le tama lena tatou e toso agai i o e momoli i le faigamalo. Po o le tau sao lea o le faataitaiga? Ae sao lelei lava Asiata le moe ia te oe i le vaaimalae. A taatia mai loa le vaa tele lea o le PLF, aua o lea o le a 10 tausaga talu ona faavae ma faasolosolo mai lava, ua manino atoa le Pasefika atoa, ua latou iloa le PLF. Samoa, e i ai lava le taimi e tiga lava ona iloa ni mea moi ma ni mea sili ona lelei, ae aveese ia le ituaiga manatu lea e muamua lava faitau le tagata ia i ana ia lava mea. Faitau ona ia tamatamailima pe fia ana mea e maua i le mea lea. O le ituaiga mea lena o lea e tupu ai le faaletonu o mea uma nei. A o lea la ua fai atu lau ia fautuaga Samoa, aiga ma Tapaau ma Faleupolu, o le a lava le mea e tasi i ai la outou silasila o se mea ua tele ma lelei, ua pogi loa, pogi loa. Malo faafetai i lau Afioga. O le fesili mulimuli, ia, ona taualuga lea ona o le isi foi au faatalatalanoaga au. O lea na maua foi i nisi o tatou ata mai lalo, o lea na autovaa mai nai nisi o sui o le tatou faigamalo i Samoa, e le gata i le uiga la o lau tala o tamalii pei o le afioga i le Faamasino, pe sao lau tau vaai atu, o lea na afio mai le Faamasino o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ia, o le tofa foi i le tootoo matua foi o le matou nonofo, tatou nonofo lava Pule, ia, le tofa Namulouulu po o Tuilagi. Tuilagi. E sao le tagata lea na ou tau vaai atu i le ata lau afioga i le Aloli. E sao. Folau mamao mai lava ia le igoa matua ia Tuilagi. Aua o Tuilagi, ia o le tagata na amata faigamalo nei ma suegamalo nei. Ia lea foi na i ai lava le taimi na na i ai le matou tamai pipii foi i le Pakia Mauli, ia lea na tamoe ai ma Tuilagi, tamoe ai foi ma Tofilau. Ia, e pei lava ona ou fai atu, e le faapea na o i Mauli o le a se mea o maua mai Mauli. A maua lelei, a i ai se manatu o Mauli i lena ituaiga mea, faafetai. A o se upu lava faapea a mea e tau aisiaisi ia Mauli, mativa mamalu. Manaia lava le upu na e maofa. Manaia tele. Ka talanoa laitiiti ane i ka suega malo, oi taligamalo ia la soo. Lea la, lea la, lea la faasolo atu ai. O le vaiaso fou, e pei lava o le tatou tama o Vaovasa manaia. Ia, Vaovasa. Ia, e mafai ona e saunoa i tatou tapenaga ma. Ia, Samoa, o lea ua folifoli mai le vaa o Vaovasa, Vaovasa manaia. Ia, o Vaovasa manaia, e i ai foi le tatou pese ia Vaovasa. E te i Vaovasa la usu le pese i le aso lena, Vaovasa ia, Malie lou malie lou finagalo. O le vaitaele. O le vaitaele ua le lava. Ia ma le fasi upu na e sau ai tua, ua le lava foi ma utiuti lea, le sama. E le o le usiusitai. Ua tele tagata usu, le mai, o usiusitai, leai. Ua utiuti le sama, e te uu ai i au evaga. Ia o le sao lena o le pese a le atunuu. A o lea la ua sauniuni mai, aua e Samoa, e omai atoa uma lava le pati. E afio mai Vaovasa, afio mai Faipule, le Peresetene ma le nofo a kofi o le latou... Ia, e omai uma le tatou valaaulia. O le mea lea, o lea ua tapena mea uma o le tatou aso. Leai se mea tou te popole ai Samoa. Pau lava lea o le mea, ia oo mai Vaovasa matua vaai i le matautia le manaia o le, o le tumutumu o le atunuu. Ae o le isi la mea lea ou te fia faamanatu atu, toeaiina matutua, lo matutua, pito i matutua, o outou na lea e moomia e Vaovasa. Tou te silafia le mea la e manao ai Vaovasa, o e na i totonu o le pilioka lea e lavea i sitiseni lea tatou vavao ai. Lea la e manaomia omai uma toeaiina matutua ma o lo o matutua matutua, ma outou foi, lea na matua penefiti i luga o le tagata lenei ia Vaovasa vaeane ona mamalu. Tama lea o Winston Peters, lea na ala ai ona taga outou e o fua i luga o pasi, o fua i luga o train, so o se ituaiga mea aua tagata matutua, o Vaovasa manaia lea na, ia leaga o le matai Samoa. Ia. O le tali atu lea. Malo faafetai, o le afioga ia Vaovasa Winston Peters, lea e saunoa. Ia, o au paaga foi i taimi o le Palemene i na ona po, ia, o tou talavou vaeatu le pulapula lagoto ma le sina o le soifua. Ia, ua taualuga faafetai tele ta taimi lau afioga i le Aloalii, lau afioga Fepuleai. Avatu le avanoa faaiu lenei, ia, e tatala ai le tofa aua Samoa e faafetaia foi e na lagolagosua ma o lo o faaauau pea le lagolagosua. Ia, e le gata o le faamoemoe sa afifio atu ai i le faamoemoe o le Tupu o Maoli, a o le sailiga lava o le sailigamalo e ala i le sitiseni e o lo o agalelei pea. Ia, ma tatou tuleia faatasi lea mataupu lau Afioga. Samoa, ua talanoa atu le vaimalae ia Asiata ma taumafai foi so matou leo ae e faapea atu Samoa, faamalo tapuai, faamalo folau, se faamalo sue malo. E le i uma le tatou suegamalo. O lea la tatou oo i pei o upu foi a le atunuu o lea ua siga le galu, faataumuava foi le tatou sa ua iite mai fugua-lalo. Faapopo foi ni aso ua le tuua ni aso folau, o lea o le a oo i le taimi e latalata mai ai le faitauga lona lua, faitauga lona tolu o le pili i totonu o le Palemene. A uma loa mea uma nei ma manuia le mafaufauga o alii faipule uma o le Maota e palota i le pili a Tuiono aua le tatou sitiseni, o le viiga pito tele lena tatou te avea i le Atua. Ia, faamalo tapuai, pau o le mea, omai uma le tatou taligamalo le Aso Faraile o le vaiaso lea. Ia manaia le oo mai o Vaovasa ua le ofi ua tumutumu. Ia o le vaaiga pito e taua lena, taua si upu na laitiiti, toesea a nuu potopoto. Soifua Samoa. Malo faafetai, momoli le faamalo ma le faafetai tele i lau Afioga Fepuleai. Faafetai tele ia te oe le tama matua, ua fai oe ma ua faalanu maaveave e siliaga i ai ia tausiga a Tumua ma Pule, ae a foi se taputapuaiga a Samoa i lona lavaloa. Vaeatu le faaopea i nei atunuu, a i ai lava le tofa ma le vaega e lilifa i ai le tofa, ia, e taumulimuli lava le faautaga, aemaise foi o Samoa, ae o le manuia ma le laualuga o mea uma, O lo o tu ai Matagiolo o outou o le lauao sinasina, vaeatu ia itu tetele ma itu tautupu. Faafetai foi i lou faamaluulu mai i lenei afiafi. Ia, e iloa ai i tagata e alolofa, e le na o le talanoa ma nofonofo atu, ia ae tu ma savali aua Samoa ina ia logo puialii i le faafogafoga maua. Tatou feiloai ai i lena foi vaiaso. Tapenaga aua le afio mai o Vaovasamana, ia ae o le a tatou atu i le malologa. A foi mai, faafeiloai isi au malo i luga o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. At SMI Hardware, we understand the strength and resilience of our island and its people. That's why we produce our own Colorbond iron roofing right here on the island, using the finest materials and expert craftsmanship. Built tough to withstand our unique climate, our roofing is designed to last for generations, providing unmatched protection and style. Whether it's for your home, business, or community project, trust SMI for quality and durability. Our Colorbond iron roofing is not only strong and reliable, but also adds a touch of elegance to any structure. Engineered for performance, our roofing stands strong against the elements, ensuring your peace of mind. SMI Hardware, where strength meets style. Proudly Pacific, proudly local. Visit us today to find out more and see why Colorbond iron roofing is the perfect choice for your next project. Talofa lava, Tasi Market is here at the Mangere Town Centre, the heart of South Auckland. Mo le faaaogaina o le Talofa Voucher, dial www.pacific40.com i le upega tafailagi ona filifili lea o le auaunaga e te fia faaaogaina e pei o faatauga, prepaid, pili o le vai, pili o le moli, e mafai foi ona utu ai le taavale le gata foi lea, tulaga tau i taumafa, ia po o se keke o le faaipoipoga ma aso fanau, e mafai foi ona oka ai tau o le fausiaina o fale ma oto malaoa i Samoa. A maea ona filifili le auaunaga e te manao i ai, ona oomi lea. Ona filifili lea o le faleoloa ma le nuu o lo o i ai lenei faleoloa, mautinoa ua sao lelei le faleoloa ma le nuu. Filifili le aofa'i o le Talofa Voucher e te fia faatauina, mai le 30, 70, 100 tala e oo atu lava i le 550 tala. Ona filifili lea o le upu check out e faamautu ai lau faatau. Manatua, faatumu ou faamaumauga e pei o lou suafa atoa, imeli po o se numera o le telefoni aemaise o le tuatusi. Mo lou aiga i Samoa, manatua, faatumu le suafa ma le numera o le telefoni. E lua auala e mafai ona e totogiina ai lau faatau. O lo o avanoa le online banking mo Niu Sila ma le Visa card ma le debit card mo so o se vaega o le lalolagi. A maea loa, ona submit lea o lau faatau. O le taimi lava e maea ai lau faatau, o le a fiti se faailoilo i lou aiga i Samoa e ala i se feau tusitusia i le telefoni po o le imeli e faamautu ai le faatauga. Manatua, Pacific 40 ma le Talofa Voucher. The Color Shop in Monteville can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Monteville. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Toe faatalofa atu i le taliu mai o le polokalame a le Tautai Ae Malologa e masani ae i lenei afiafi. Ina ua 9 minute ua tea nei le itula e 5, o lea foi ua aliitia fanua, ia, po ua nofoia foi sua mauoloolo, ia, aua foi le tatou polokalame, soo foi le fau ma le fau. Ioe, maea atu le faatalatalanoaga ma le afioga i le Fepuleai o le Taitaifono a le Taeao Faiva i le mafutaga a le Pacific Leadership Forum, ia, o lea foi ua sooa e le tatou Komiti Faafoe, ia, le mafutaga lagolagosua a le FAST Supporters i Aukilani nei, le afioga i le Taitaifono i lou itu matau, le fetalaiga ia Vaivai ma le Malo po o le fetalaiga ia Leulumoega. Ia, o ia o lo o tu i Matagiolo i le taitaiina o le mafutaga lagolagosua a le FAST. Ia, i lenei foi vaitau o le soifuaga. O tala atu, ia, o lo o alaala mai ai le matua fetalai, aua Sa Tuala ma le mamalu ia Sa Muliaga, le tofa ia Tevaga, o ia o le aao tusitusi o le mafutaga. O lou itu agavale ua tou silasila mai ai, ia, leai e le o se sui o le HRPP, ona o le lanu o lona a o ia o le taitai o le driving committee, ia, po o i latou foi o lo o vae ma lima i ai le faagaoioiga ua ave i ai le faatuatuaga a le Taitaifono, ia, na te taitaia le vaega lea e faapolokalameina, ia, fuafuaga foi, ia, aemaise foi o le sailiga o Samaria agalelei, ia, e lagolagosua i le faamoemoe o lo o loloma le Afioga ia Tupai. Ia, Suafa manumalo Iesu Keriso, ou te faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o le tou Komiti Faafoe i lenei vaega o le afiafi. Malo le folau, malo le soifua maua. Malo. Soifua manuia i lau tofa le vaai malae. Ia po o le foi ua ku matila nei le tautai ae i kulimagu e fa o le lalolagi i lau fetalaiga Asiata. Malo le soifua, ua vaai mai liu felagulaguai le afiafi. Manaia foi se polokalame na uma atu nei i le faafofoga foi a le atunuu ma Na i ai lou manatu e le iloa e le toeaina le afioga ia Fepuleai Faamaoli. A o mea ia na fai mai lalo, o le, ou te tau i eke lava o le faletua lea e aoa i ai le. O le a sou tau silafia? Ia, e te silafia le toeaina na i ai lana uo Maoli. Oh! E le o se uo tamaitai. O le uo te teu tou faapea o le uo te faapea le faletua o le toeaina le aloli. I le o le uo Maoli o le sa la aoga. Lau Afioga i le Taitaifono, ua e toe faavevesia le taavale la ua o ese. Ma e te sila, ke sila o la e maimoa mai alii a le ua e toe faia. O ia o le uo o le alii. O le alii sa la aoga faatasi ma le toeaina lea E te ioeina le vaega lea pe ese sou finagalo Tevaga. O le ala le tau faatusa faamatalaga, e eseese mataofi ma. Ae ui i lea, o le a taatia ai mo le isi taimi. Ia malo le soifua manuia, faafeiloai foi. Ia malo. Ioe. Faafetai foi, manaia foi le polokalame mai e le auala ma faalogologo mai. Nisi foi o fuafuaga a le tatou community nei i Niu Sila aua le tauaveina pea o ia tatou nonofo ai i Niu Sila, ia tu maualuga pea Samoa i inei ma isi atunuu i inei i Aukilani. O le fiafiaga lena o le loto lau Afioga i le Taitaifono po o lau Fetalaiga Vaivai ma le Malo. Manaia o lata vaai atu i lalo. E moi lava i nai tootoo o le Pasefika, ae tumatila lava ia tootoo, e le gata o le tootoo tau Tumua ma Pule i faleupolu lea na fai ai le sui a le Tofa Leulumoega. Ia, o le paia foi i aiga lea sa tanoa ai ia le Afioga ia Fepuleai Faaiu, ua matua maualuga. Ia o le mea moni lava Asiata, e to lou pulou i le... Aua o au na tapena ou lavalava atu le faafofogaaga a Samoa, ou sauni foi ou te alu. Ia, e usitai lava i le tino, o le mea e fai mai ai le tino, a nofo, nofo. A o le loto ia ma le mafaufau. Tino po o le tina. Ia, la tatou o la iki. O le a sou finagalo Tupai, e te ioeina lea tala pe o le saoga o le mea ua taofi e le tina. A moni lava lona loto e fia auauna mo Samoa, e alu lava. Ae pe la, la sa faafesili pe se pemita. Ia, maua kākou ia kākou. A, mai fale, a, Tevaga. O le talu ai sa ou alu. Sa alu Sa Ia, pei foi la na e fetalai Asiata. O le molimau foi lena pei ona e tau momoli mai, le manaia toe taua o le aso. I le tatou itupa Samoa ma le faatinoga o le tatou aganuu. Aua o le mea moni lava, e pei lava o Samoa e ua faauluulu ai mea uma. Mai le 13 pe 14 ea i atumotu sa i ai. Ia, amata Samoa, toe taualuga Samoa. Ia, e ui lava na i isi nai mea, ia, ae o la lava ua. Faafetai. Manatu o Siaka, a, ia leaga o matou e vaai mai tofu lava matou ma pepa. Ia. O le a se i fai se matou tala i le atunuu. Ia. Leaga lea faatoa masii mamalu mai ia le laulau ma le afioga i le taitai komiti foi i le polokalame ma le mafuaaga ua matou soli vale ai le tautai ae i lenei afiafi. Ae se i fai se matou tala laitiiti i le atunuu. Ia ou te manatu foi ia leaga e moi lava o le afioga i le Failautusi, ia ou te le e te faigata lou ma va nonofo. Ia. O le mea lea e lau musumusu atu i lau tofa, o le a lou finagalo o lea e faafofoga le atunuu, ia ae tainane foi le aiakupai, augofie ia o lou vaivai e fai se tatou tala aua le faafofoga mai a Samoa, ia ae tainane foi luga o le tautai ae. Faafetai Leulumoega. E le toe tauilo lenei aso ma le tatou fesagaaiga i le i le lumafale nei o le fetalaiga i le Vaaimalae. Ia, ae ou te talitonu, leai, a tatou o i nisi malae, ia, e i ai le agaga e tatau foi ona ou finau atu. Ia, ae ona o lea ua tatou omai aua le tatou polokalame, ia, o le a fai malu faiva pei o le upu a le Seugalupe. Ae alo i ngā fetalai, ia, o lo o sinamio Samoa aua le tatou polokalame i lenei aso. Ia, faafetai, faafetai Tevaga, ia leaga e Satuala oe Satuala au. Ia au po o le Tusi Paia, ia e usitai i lou tama ma lou tina e umi ai lou soifua. Pai, tapuai mai o le a fai se tatou tala i le atunuu. Ou mama na. Faafetai, faafetai le. Lea ua maea ona lalagi u ma faasopo le uluniu i ona taulapalapa aua se fueafa o lenei afiafi. Samoa, tau ia o le pua e ula i le alofa ma le agalelei o le Atua. Sa faatalimaua faiva o le aiga tautai, aua le faamoemoe o le mafutaga a le FAST Sapota i totonu o Aukilani nei. Ae faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua, manuia le tapuaiga Samoa, e le gata o Samoa o lo o afifio i totonu o Niu Sila nei, ia ae tainane foi Samoa o lo o faafofoga tapuai mai i itu e fa o le lalolagi. E i ai le talitonuga Samoa, o ou paia lava, e le o se laau e toe tautapue po o se faasolo e toe sooa. O le laau mafala ua maea ona tatulaga, ua maea ona mamagu faakiki, ua maea foi ona tosi lauki ou paia e leai se tautai na te toe fagotaina. O le mea lea Samoa, o ou paia ma ou mamalu e amata mai le taeao sesegi nai le malaetele i Fitiuta i Manua i le matafaga tele o Tupu, seia paia le tauafiafi popogi le lagoto i le Alataua, tai ulaula o le fafine. Ia o le a gugu atu. O le mea lea, ia, faatalofa atu i lau tofa i le Vaaimalae. Kai. Ona o lenei afiafi ma le tatou mafutaga, ia, o le tu matie o le tautai ae i lenei vaitau o le tausaga, matou te le tauselu atu. O ia. Matou te le tauselu. O se timu e faalaufiagata i le faafofoga a le lalolagi. Le gata o tamaitai, ia ae faapea foi fuae fai mai i lenei vaitau o le tausaga. Ou te le tauselu atu Asiata e pei ona i ai. Afe mai ia. Ia leaga e faigata foi o lea sa matou tapuai atu i fanua. Ia leaga e faigata ia Samoeleoi ma Paau. Ia lou mamalu Asiata ma lou alataua e te mimita ai. Ia o matou faapea lea Samoa, ia o le matou savalivali mai lenei afiafi se i fofola le fala ma avatu foi se nai motugaafa o le mea ua oo i ai le polokalame o le malaga mai o le Vaega Faaupufai i Samoa i Niu Sila nei. Ia o le gala lena, ae lelei lou faailoa atu o lou auvaa o ma sosoo atu ma le tofa ia Tevaga, o le failautusi lea o le mafutaga a le FAST Supporter i Aukilani nei. Ia o le pito lea o lo o alaalatai mai ai le tofa ia Tupai, ia po o le afioga o le taitai komiti ua ave i ai le faamoemoega e galulue faatasi ma le laulau, ia aua le tauavameaina o lenei faamoemoe. Ia ona manatu lea Asiata, ia o le matou faatalofa lea i le atunuu, i tainane foi o lea e afio mai le afioga ia Agae, ia, ia o le Aiga Tauaana ma le Falefitu o le Tagaloa, ia Faasavalu ma lo outou aiga, ia, aua o le Nofoafia ma upu ia Falelatai. Ia o le matou faapai atu lea i lenei afiafi Asiata. Alo, ia, a, leaga a ta o i lou itu faataitaifono ona ou fai atu lea malo le saunoa, Ia. tanoa. Ia, ae o ou faiva faafaleupolu, aemaise foi le tua i ai o malae o le toto, ia, ma tama suafa, aua le malu ma le mamea ma lo la fale le toese. Ia, ona ou faapea lea, malo le fetalai i le Ulumoega. Ia, leai lava se mea e afaina i le tulaga. Pau le mea ua ou nofonofo atu a o fai le tou faatau ma ou faapea, po o le a le mea ua outou omai tou faatau i luga o lau polokalame. Ioe, e leai e le o, e, le taaloloaiga a Nipaolo. Tasi lea mea ua vaea ai outou minute tetele e 15. Ua maimau atoa ai lava isi minute ia. Ia, e ui o lea, leaga o outou o tula o le atunuu. O outou o faleupolu na tu tafaitia ma tu tafaitoa, o lua faiva ia ma Salemuliaga. Ia, e faigata lo lua tapaau, ia, na lua afifio mai, aemaise o Samoa i lana faafofoga maua. Ia, ua maualuga foi lenei afiafi, ona ua sii mai le fala siigata. Ia, manatu lea, o le a tatou papaaveloa. O le Komiti Faafoe mo le silafia e le atunuu, o lea e loma. Ia, e pei o le tala foi i le lafo a Lualemaga. le faamoemoe ia Novema o le taamilo mai o le malaga ia le faigamalo ua tulai mai. Ia, e pei lava foi ona tau masani ai, ia, ae ua logo faatuituila ai le atunuu. Ua leva la ona tou fesili Aukilagi, po o afea ea a faataatia mai ai se tatou polokalame, aua leaga o tatou e taualugaina. Lea la na fumatagi ai, ia, ona tapa atu Lielita, le afioga i le Taitaifono ma lona auvaa, ia, se i afifio mai e fai se tala, ia, ma talatalafulu, pei o le tala i fulu o le segaula, tulaga o le faamoemoe. Mea lea, lafo atu i lau afioga i le Taitaifono ma le tou auvaa. Faafetai Asiaka, se taimi ona tuu atu lea o le avanoa i le tofa ia Tupai mo le faamalamalamaina o nisi o vaega foi sa feagai tonu ma lana tiute. Ia, a o le mea ua mafua ai foi lenei faamoemoe pei ona i ai, ona o le tofa a le Taitaifono, ia faapea foi le tatou le Vaega Faaupufai a le FAST Sapota, ia se i malaga mai e asia laufanua o Aotearoa. Ia ma se i feiloai foi ma le mafutaga ma le aulagolago po o a mai. Ia ma feula ai le keke o le 4 tausaga talu ona faavae ma tauafua le mafutaga i a le FAST Sapota. Ia e silafia foi Asiata o le tele o tausaga e masani foi ona fai le aso fanau o le mafutaga i Niu Sila nei i le Maota o Samoa. Le mafai ona masani ona maliu atu ai. Lea la ua faafafala aua o le aso 3 o Setema e mafua ai, a o le a taoto faatasi i le aso lea e fai faatasi ai le faamoemoe, ina ia matie ma matagofie. O le polokalame la o le malaga mai o le vaega o le o le aso lea, o le aso 28 o Novema. I masalo o le aso lena o le a taunuu uma mai ai i inei i laufanua o Aotearoa le faigamalaga, aso 29. Ona fai lea o le ava feiloai, se i feiloai foi ia mafutaga ma le faigamalaga i o i le Maota o Samoa i le itula e 10 i le taeao, le aso 29 lea. Ia, a te silafia a ona feiloai tupu e feiloai i le ava ma mea uma. Aso 30, ia ona agai loa lea i le faamoemoe. O lea la o le a tuu atu ia Fai Atu Pai, ia mo le tapenaina o i sa feagai tonu ma le tapenaina o le mea o le a fai ai le faamoemoe, ia ma le faatauga o tatou ticket lea e pei ona maua i nisi foi o luga o upega tafailagi. Ia ma lou faaaloalo, o le mea lea lau tofa Tupai, ia lafo atu ia i lau aua le faamalamalamaina o le tatou faamoemoe. Ia, faafetai i lau Afioga i le Taitaifono. O lena ua uma ona faalauiloa atu e le matou Taitaifono le matou auvaa, ia, o le a tatou papaaveloa loa e pei ona i ai le faamoemoe o lenei aso. O le faamoemoe o le faalauiloa lea o le fourth anniversary corporate dinner, pe o lena ua outou tagai atu i luga, o lea ua aumai ai le ticket. O le taua ia na utagia mai faasalalauga le la avatu e uiga i le ticket. E tatau lava na e susu mai pe te afio mai lea po ma aumai lau ticket. Ia tagai foi i ai i totonu o le ticket o lo o tusi ai, e sa tamaiti i lalo o le 18 tausaga. Ona o le, le venue lea ua la fai ai le faamoemoe, o le venue e sell ai ia le ava malosi, ia e sa ni tamaiti i lalo o le 18 tausaga. Ia faalauiloa atu i latou ua uma ona piki a latou ticket, faamolemole utagia mai. A oo i le taimi e totogi mai ai le tupe o le tou ticket, i totonu o le ticket na ua faalauiloa atu ai le account, ia tou aumaia faamaumauga nei i le particulars po o faamatalaga o le code e tou te faaaogaina o le fourth fast anniversary. O le code o le payment o le totogi lena, ae o le reference o lou suafa o oe lea e te coordinate ina pe te faamaopoopoa le tau uma o tagata e toasefulu lea la tou nonofo ina le laulau lea. Lea la toe repeat atu o le particulars o le fast fourth anniversary o le code o le payment ae o le reference o lou suafa. O oe lea e ona le bank account le la transfer mai ai le tupe mai lau account i totonu o le account a le FAST. Ia, pei ona saunoa le Afioga i le Taitaifono, o le faamoemoe o le aso lenei, it's a double celebration. Ona o le fourth anniversary o le tatou FAST mai Samoa, faapea foi le aso fanau o le FAST supporters i nei Aukilani, lea la a tuufaatasi ai i le aso lea, le faamoemoe lea. Ia, o ni le tulaga na i le tatou ticket, ina ia aua lava ne i sau le tagata faapea oi ua le iloa. Afai e tatau na e vave logo mai le laulau i totonu o tickets na, lo o i ai ia numera telefoni, ia e mafai foi ona faalauiloa atu e le afioga i le Taitaifono, ia faapea foi le afioga i le Failautusi, ia la numera ina ia faaopoopo i numera na ua i ai i luga o le ticket, faafaigofie na e valaau mai. E tatau lava ona tauaao lau ticket i le aso lea, ia e faafaigofie ai foi le tatou mataupu. Ia o nisi o faasilasilaga lea la a tuu atu pei ona saunoa ai, ae le i tuu atu i le afioga i le Failautusi, o lo o i ai se fonotaga o lo o talo nei mo le mafutaga le Gagaifomauga 3, le itumalo lea le afioga i le Minisita faapea e fai le tou fonotaga taeao i le Oats Club i le 2 i le aoauli. Faamolemole utagia ona o ni tapenaga lava mo le faamoemoe lenei. Ia, o le pau na o se tulaga ia te au. O fea O le venue e fai ai le tatou faamoemoe o o le ASB Showground. O le venue e tele le venue, tele le kapaka, e mafai ona sao lelei ai lou sa, tele foi le security i fafo, ia faapea foi ia totonu. O lau faafesili ia Tupai i le vaega lea. O le i tickets lava, ma tasi lea vaega e tele ai na fenumiai ma fefinauai ai tagata i le aso o le faamoemoe. E mafai na hold le nisi tables mai le taimi lenei, and if that a mafai, e i ai se aso e faagata o a ni aiaiga pe tatau ona totogi atoa le laulau faatoa guarantee. E mafai ona e tau faamanino mai le faiga o le vaega lea. Aua na ona ou fai atu e tapena mai ai sou finagalo. Tele tele tagata e taofiofi laulau. Ae oo atu lava i le aso o le a fai ai le faamoemoe, ae toe sau le tala foi lele, faamolemole, le la alu atu lava le malaga pepe ko. E mafai ona faamaoti le vaega lea faamolemole. Manaia lau faalauiloa Asiata, faaopoopo atu, ioe, pei o le talosaga lea matou te avatua, i ai nisi ua piki a latou ticket, e i ai nisi ua taofi mai, e mafai ona taofi, a ua uma ona faaiugafono le matou komiti, o le due date e tatau ona sau ai i totonu tupe o le aso 4 o Oketopa, o le due date lena e cut ai le deadline o foi o tupe o tickets. Mo i latou o lea e taofi tickets, yes, e i ai foi le tou due date, that same due date. O te talosaga atu, afai o oe lea la a book le laulau o se tou mafutaga, po o se tou aiga, po o se ekalesia, faamolemole, coordinate se tagata toatasi na te faamaopoopoina tou tupe. Ua ona o le tulaga lea, a faapea nei o se itumalo o lea ua avatu le laulau ae sau le tagata ae aumai taitasitasi tou tupe, e faigata ia ona track and trace ina ia faamaopoopo ai. O le tulaga foi lea e faapea mai, ia e alu lava le tagata e faatau lana ticket. O le leaga o lau sau e faatau na o oe lau ticket, e aumai la matou te fetuunaiga, e tuu la oe i laulau o la e avanoa e fai le ticket toatasi, ae a coordinate outou o se vaega, tuufaatasi ni tou o, e mai tuufaatasi outou. Ia ae a sau nei toatasi, la a tuu oe i le laulau e te le masani i isi tagata ia i luga o le laulau, e le talafeagai a tou tala. Ia, o le mea lena e tatalo atu ai, ia tatou galulue faatasi, taumafai e coordinate se tagata toatasi, ia ae faamaopoopo uma tou tupe, aumai aua e tasi lava le account e mafai ona transfer mai ai. O le account foi lena lea la appear mai le igoa i luga o le account lea i le matou teutupe, faafaigofie ai laia na ua i luma le screen, na ua i luga, vaeatu lou saunoaga, na ua i luga o le screen le tatou account mo outou uma ia e fesili i informations ia e saunoa ai le afioga i le taitai komiti, na ua faafaigofie uma atu ia tatou kalafi i luga o le tatou TV i lenei vaega foi o le afiafi. O tatou i ai ai i le vaega o le, o le, o te ua pau i lau faalogo, ae e fia le tau o le tatou laulau pe fia le ticket, a o le, ae fia foi le aofaiga o nisi e ofi i totonu o le faamoemoe lea faamolemole. O le corporate table e 10 tagata e 1500 i le corporate table. O le venue lea e fai ai le faamoemoe, e 2000 le capacity o tagata e mafai 200 laulau. Okay, so 1500 lona uiga 150 le pe a manao oe lea. O le faataua le faalautelega o le saunoaga a Tupai, e taua ia te au a faapea e toatele oe o au uo ma lou aiga, e sili le tou omai e faatau le tou laulau. Aua a e sau foi lele faataitaiga na o le toalua toatolu oe, aua e te le fiafia pe a ave oe e le Komiti, tuu i se laulau e te alu atu na o Initia. Vaatu le faataitaiga, na o se faataitaiga lea ou te avatua. A, pe avatu tuu ia o oulua o tama ae avatu tuu i nai tama ma nai nisi foi ia, aua o tatou pe, pe te manao lava e tou te saofai ma le tou lava level o tausaga. E mafua ona tupu le mea lea, ona o lea e te faataua na o le ticket. A o le faafaigofie a faafofoga mai falefaigaluega, faafofoga mai ekalesia, faafofoga mai faigauo, na o le sue lava o le tou toasefulu, ao le tou tai 150, 1500, vili mai loa ma tupai. Ia le pe fai ma le, a, e mafai ona. O le fesoasoani atu lea ua faamalamalama nisi vaega e le, e le taitai komiti. A, o le fale lea e pei ona i ai o se fale manaia tele. Sea, sea na fai ai mea a Niu Sila, fai ona avatu o le kapaka o mea uma. Silafia foi e le toatele. Yeah. Ma foi o le mea o lea ua taoto foi le tofa i le mafutaga. Se taimi ona saunoa atu lea o le failautusi e laulau atu nisi o faipule foi ma le tatou E le o toe tele ni laulau o totoe. Upu moni lea. Ua, lea ua saunoa le taitai komiti, e 200 laulau. Lua vaiaso lea na, na tufa i le mafutaga. A le upu moni e le toe atoa se 50 ni laulau o totoe. 35. Ia, o le mea la lea o le uiga o lenei afiafi, ia vave. Ah, ia o lea la, o lea faatoa aumai i luga matou e faalauiloa, a o lea ua alu le, o le faamoemoe foi o le mafutaga, e lua laulau a le faipule o le FAS, o le, o le, o le auaunaga mai. O lo o tulai mai. O lo o tulai mai, e lua laulau. O le, o le, o le uiga tonu o lea faamoemoe, ia, o lea ua, se taimi ona saunoa atu lea o le Failautusi, e lelei le malaga mai o le faipule foi lele o le tou itumalo i le malaga, tilotilo mai, o lea i laulau, o lea i tagata o le itumalo. Ia. Ae le mafai ona faapea e te manao e te alu e fai le siva Samoa a lau faipule, ae le i ai sou, ae te le o i totonu, le pe i ai sou nofoa. E le mafai ona tatala au i totonu. A o le taimi lenei, o lea e maua le avanoa, e le o toe tele ni laulau. E le o toe tele ni laulau e pei ona i ai. Pei ona saunoa atu ia, ia Tupai. Ah, o le, o le afuaga lena o le, o le faiga o le faamoemoe, ona e le o mautinoa, faatoa mautinoa lava pe a uma le fono lea e fai i Samoa, le taimi e malaga mai ai, a o le faamoemoe, e toatele e malaga mai. A, lea la ua tufa tailua ia laulau o le itumalo, ia, tofu lava le itumalo. O lea foi ua i ai itumalo o le HRPP lea ua mananao mai ni latou laulau. Ua i ai itumalo o le HRPP, lea ua mananao. A o loko i ai le HRPP. Ia, o le mea, o le misitelio o lilo lena i ai, o tagata nei, ua mananao mai avatu ni latou laulau. A lea tau tuu muamua le avanoa i sui o le FAST. Lona uiga i lou finagalo vaivai ma le Malo, po o le Afioga i le Taitaifono, a faapea e toafia foi le tatou nofo, ia, ia, e toafia foi i latou lea i le Palemene, le faipule o le FAST lea 35. 35. Lona uiga 70, a, 70 laulau ia ua already alu foi ia mo sui pe a faapea e tailua. Ia, ae a faapea la tatou o la le ituaiga vaega lea o le loto lelei aua leaga o la e i ai tumu tagata o le FAST i isi itumalo la e tutū ai faipule le HRPP e pei ona. A tatou alu loa la i le 51, a, faataitaiga, ae tailua lava laulau ia ua ave. Ia o lona uiga ua alu le isi afa atoa lava o le faamoemoe. Ia o le isi loa afa, toe fia tatou laulau lea e totoe? Toe 35. Oh, Se vaai ai le... Ua tou silasila la, a e tuai la, aua e te faalii. Ia, pei o te avatu se faaopoopoga saunoaga a Taitaifono i le tulaga lea, lea ua faasafua tailua ia, ia laulau a le faipule po o le itumalo. A, ae a faapea e oo i ai se isi po o se tauaiga po o ni uo a le faipule, a lea ua i ai sou manatu faapea, ou te fia alu e togi sau maa e lafo se tupe o se siva. Ia e manatua, e te le mafai ona e sau i totonu e fai le siva lea, ae leai sau ticket e te sau ai i totonu. Ia. So in order e te, pe a faapea o e mafaufau i tulaga lea, ia o le taimi lenei tatau ona faatoa ai se tou laulau, ina ia reserve le tou laulau, mafai ai ona tou omai e fai le faamoemoe lea. Ia aua pei o latou lava ia e omai e lagolago se siva Samoa a le faipule. O le lagolagoina o le saunoaga a Tupai, ona e i ai aiga, nai aiga foi e tapena le latou siva. Ona faapea lea o le latou faitau, e tatau ona omai nisi e lagolago le Ia. E taupou le laa siva. Ia, lea la ua lelei ai le faamalamalamaga lea ua aumai le Taitai Komiti. E le mafai le mafai ona e enter ina totonu o le o le hall. Pe a leai sau Pe a leai sau ticket. Pe a leai sau ticket. Afai la e te fia sau e e lagolago la outou uso, la outou kaupou, faatau sau ticket. Manaia. Aua o lona uiga o le sauga lena i totonu e le toe alu ai i fafo. Ia. Pei foi ona ou fai atu muamua, o le venue lea e fai ai, e ese le mamalu o le latou security. O fafo le kāpaka ma luma ae le i mafai ona ulufale atu i totonu o le, o le hall. It's a big... Yeah, yes. Lona uiga la, o le isi faafaigofie, pe a faapea o le finagalo lea o, o, o lau Afioga i le Taitaifono ma le Komiti, a faapea la lea ua o atu nei isi aiga e tau se faipule faataitaiga, leai se laulau, leai ni tickets na faataua. A lea ua o atu faapea mai o le, o le matou meaalofa po o le Sivi Samoa, o le faigofie la, faamau i luma o le laulau. Yeah. Na tuu mai lea i fofoga o le aso e tau na faaleo. Ah, ae leai se entrance leaga e leai ni ticket. Pe a faapea e moni lava le loko ia na tusi lea o Pai ma Lafai lea e tauala atu ia Salai e $1,000. Ia na ona faaleo lava lea i luga, momoli i le komiti. Ia ae le, o le saoga lena. O le tulaga tonu lava na ua e saunoa i ai Asiata a, pei o le tulaga tonu foi lea ua matou faalauiloa atu ai, ina ia lava le taimi e tapena ai latou. Ae a oo i nei, te i ua oo i ai i le tulaga na i le po lea, ia o lo o i ai lava le laulau e avatu faamau ai, ia, o le o le a tu le foe i le po lea, na ona faailoa mai luga leaga e le mafai ona o atu i totonu, ona e i ai le, o le popolega, e i ai securities o le fale, ina ia mau lava le capacity lea ua uma ona faamauina. Manu lava o le faaopoopo i le saunoaga a le Taitai Komiti i le itu lea i Siva Samoa ma a, ona o nei i Niu Sila, o lea e tele ina maua i luga o upega tafailagi, e i ai isi FAS lea e i ai. Lea ou te vaai i ai o le mea lea e natia. Lea foi e i ai le 51 itumalo e lagolagoina le Vaega Faaupufai. Tasi lava le tatou faamalu tatou te o ai i totonu o Samoa, o le tatou lagolagoina o le Vaega Faaupufai. Tele le avanoa manu lea e maua nofoa i le taimi lenei ma laulau. Omai tatou lagolago faatasi. Mai tatou lagolago faatasi. O le tele o lima e mama ai se amoga. O lea ua tatalo atu ai a o faafofoga mai, 51 itumalo, lea foi i totonu o Niu Sila le isi vaega faamalu. O nisi foi o FAS lea e maua i luga, lea e lagolago foi i luga nei. Ia, o le taimi lenei, tatala atu le avanoa. A ua utiuti laulau. Ia. A uma atu loa nei ua manaomia se laulau, fono taeao, e oo atu i le Aso Sa ua valaau mai. E pei o le, e pei la o le a foi o le, o le ofo mai foi a le puni alavaa. Ei. O lea ua aumai latou laulau e lua, a, ia ma le Ekalesia, o le susuga i le faafeagaiga ma le faletua ma le Ekalesia, tuu mai foi le latou taua e avatu ni latou laulau se lua e, e lagolago ai foi le faamoemoe. Ia o ituaiga finagalo faapea, e manaomia Ae aua ne i tuai, ia ma lou faaaloalo Asiata. Manaia, faafetai. Tevaga i se vaega e te fia fetalai e faalautele a o tatou i ai i le faamaninoga o vaega ia? Fia faalautele lava o le tulaga lea mo le malamalama atili lava o le tulaga lea i e foi pei ona aumai le faalauiloa foi na mo le mamalu o le atunuu ua tatala atu le avanoa i nisi foi o lo o lavea i isi pati a o lo o fia auauna mai. Ia, Afai ua leai se avanoa o lea e i ai outou tauaiga i totonu o le matou, matou mafutaga, e mafai ona tatou fesootai e avatu matou numera e vili mai, ia e maua ia matou ticket pe a outou fia faatasi mai i le faamoemoe lea. Le, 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 le uiga la lena pe afai aua lea ua utiuti tatou laulau pei ona saunoa le, le failautusi, oi le taitai komiti, toe 35 ia tatou laulau. Ia, a o lea e le i taitai atu, lea ua toe 2 masina i le toe 3 masina faatino. Lona uiga e oo atu ia Oketopa, ia, ua alu uma. Ae a i ai, o le avanoa la lea pei ona tatalo atu, afai e te fia faatasi mai pea, ia vili mai matou nei, o lea e i ai matou bundle ia matou te saofafai ai, e faatalitali atu ai outou ma le faaaloalo. Ia, e lelei le, leaga o lea ua avatu ua vave foi le i ai sau polokalame. E lelei le toe faafofoga tasi lava o Samoa. Ia. Le aofai i, i suafa o sui faipule o le FAS lea e i ai nei. Malie. Mai itumalo. Ia. O lea la a saunoa atu ai le, le failautusi, o faipule o le FAS o lo o afifio i Savaii, ia faapea ma Upolu. E faatupu manatu foi i latou itumalo, e faapea mai, sole, o le faipule o le matou itumalo lea. Ia ae tuu atu ia i lau tofa Tevaga e. Ia, faafetai mo le avanoa. Ia, Ona talu ai o lea ua matau atu ua tatou vave le taimi o le faamoemoe o Asiata. Ae o tatou lisi nei o tatou faipule ma itumalo, o le Aiga i le Tai o Auapaau Mulipola, o Aana Alofi Nu.1 Fesolaai Apulu, Aana Alofi Nu.3 Gaseata, Aana Alofi Nu.4 Toesulusulu, Sagaga Nu.4 Tagaloatele, Faleata Nu.1 Manuleleua, Faleata Nu.2 Leatinuu, Faleata 4 Alevena, Vaimauga 3 Lautimuia Vaai, Vaimauga 4 o Faualo Eric. Ia, o Upolu lea. Le isi piko, sui mai le isi piko. Ia. Le isi vaega lea o Upolu, le Vaa o Fonoti, Mauu Siaosi Puepue Mai, Aleipata Itupa Lalo, Fale o Mavaega Titi, Lotofaga ma Vavau, Fiame Naomi Mataafa, Falealili Muamua, Toelupe Onesemo, Falealili 2, Fuimaono, Siumu, Tuuu Anasii, Safata Numera 2, Laumatiamanu, Lefaga ma Faleseela o Masinalupe Makesi. O Upolu la le lisi lea ua uma ona faalau atu, a o Savaii lea ua tatou oo i ai. Faasaleleaga, Faasaleleaga numera muamua Matamua Seuamanu, Seumanu. Faasaleleaga 2 Magele Sekati. Faasaleleaga numera 3 Palii Taeu ma Sepau. Faasaleleaga numera 4 Tea Toala, Toala Teato. Gagaemauga numera muamua Tuala Ponifasio. Gagaemauga numera 2 Seuamuli Fasi. Gagaemauga numera 3 Foaisala Lilo. Gagaemauga numera 3 Laauli Alemalietoa. Vaisigano numera muamua Niuava Eti Malolo. Vaisigano numera 2 Valasi Tafito Selesele. Falealupo o Fuiono Temina Crichton. Alataua i Sisifo Seuula Ioane. Itusalega numera muamua Fepuleaisua. Itusalega e 2 Olofiti. Palauli numera muamua Mulipola Analosa. Palauli numera Falefa. Palauli Falefa Leota Laki. Palauli Sisifo o Lagaaia. Ia. Muamua o le ia ia, la ua uma ona laulau atu e le Failautusi a Asiata le lisi o tatou. Ae lelei lou faamapue atu, o itumalo lea ua ave a latou laulau. Manaia, manaia. Ae o lea la lau atu, o itumalo nei o le sui faipule o le tatou motu i Salafai, o lea e le i avea a latou laulau. A, o ai foi e leo faafofoga mai o tou itumalo ma o tou tauaiga, lelei le fesootai vave mai o lea e taatia o tou laulau. O le afioga i le Minisita o Faamasinoga, Matamua. Ia, Faasaleleaga muamua. Faasaleleaga muamua, o Faasaleleaga 3, o Taeu ma Sapau, o Gagaemauga, o io Gagaifomauga 2, ia Foisala, ia o Vaisigano muamua, ia Niuava, o Vaisigano 2, ia Levalasi, o Falealupo, ia Fuiogo, o le Alataua i Sisifo, ia Seiula Ioane, o Fepuleaisua, o faipule ngā o le tatou motu i Savaii, o lea e le i avea latou laulau, a faafofoga mai itumalo ma aiga, o laulau ngā o lea i le tatou ofisa, ae o Upolu, ia lea faafofoga mai o Upolu i faipule o le motu i Upolu, o lea ua, o lea e le i avea latou laulau. O le Aana Alofi numera 1 ia Fesolai Apulu e le i avea le laulau, Sagaga 4 ia Tagaloa Kele, e le i avea le laulau, o Faleata 4 ia Alevena, e le i avea le latou laulau, o Aleipata Itupa i Lalo ia Faleomavaega Titi Tafua, e le i avea le latou laulau, ia o le afioga ia Fiame, ia o lea ia ia e le i avea le latou laulau, o Toelupe Onesemo, e le i avea le laulau, o Falealili, Falealili 2, ia Fuimaono e le i avea, o Siumu, ia Tuuu Agasii, ia o lea e le i avea le latou laulau, Safata 2, o Laumatiamanu, e le i avea le latou laulau. O le uiga la, o lea ua outou faafofoga mai i le tala a le Taitai Komiti, o lea e le laitiiti laulau ia totoe. Mulimuli ane la, Ne i te i ua tilotilo le mafutaga e tuai ona ave laulau ia, toe faatau loa e O le ala lena lea ou te tau fesili atu ai lau Afioga i le Taitaifono, a o lea la ua e maua mai i lau saunoaga. Lona uiga, a oo atu i le aso e le i omai lava nisi o sui o nai nei, ia pe omai foi faapea na o le tasi, faataitaiga, e avanoa laulau nei e toe tuu mo le lautele. Ia, aua se i fono le mafutaga, aua o lea ua uma ona saunoa le Taitai Komiti i le aso lea e faagata ai tupe. O le aso lena, a oo atu i le aso lena e le i avea laulau ia, ia ua i ai le o le a liliu le tofa i le mafutaga, e iu lava ina oo i se tulaga faapea, pei ona toe faatau i le atunuu leaga o lea e toatele manaomia laulau, a o lea e ave le faamuamua i sui usufono o le Vaega Faaupufai. Ia ma lou faaaloalo. Ou te faaopoopo atu i le saunoaga a le Taitaifono, o itumalo ia lea e i inei ia te au ia tou ticket. Faamolemole faasootai mai le telefoni nei o le 021 292 3601. O Palauli muamua le itumalo o le Afioga ia Mulipola Anarosa, o lea o le a tuuina le ticket a le itumalo lea i se tasi foi o tina i totonu o le matou Komiti, le tina ia Lagaaia Fialogo, ia o lea o le a tuu i ai ia, po o ai lava nisi o le tou itumalo, ia faasootai mai la le Komiti lea o le a tuu ia Lagaaia ia Fialogo tou ticket. A o faafofoga mai ia nisi foi o tau aiga o le sui usufono o le itumalo mai Vaisigano 2 le afioga ia Valasi Luapitofanua, ia o lea e ia au le tou ticket faapea le Vaimauga 4, le afioga ia Faualo Harry Schuster. Ia pei ona e saunoa ia Vaivai i le Sagaga 4 ia Tagaloa, leai o lea ua e piki mai e ave i lona sister ia Toonafai Poloa. Ia faapea foi ia Faleata 4 le tofa le igoa matua ia Ale. Ia lea ua fesootai atu i le uso ia Dorothy po o le tina matua foi ia Maxine. Ia, a tatou i ai i le faasilasilaga siaka, faapea foi le matou itumalo, Lefaga. A, i manatua, tautuana ma le tatou itumalo, o masina lea e tu i le tatou faamoemoe. E ui lava o lea foi ou te matai i le tatou nuu i Safaatoa, ia ae tautuana, omai o lea ia te au laulau a le tatou itumalo pe a faafofoga mai le tatou itumalo o Lefaga. Toe tasi le laulau lea e totoe. Ia ma lou faaaloalo. Malo faafetai. Te ua i se vaega e fia tala i ai. Okay. Tulaga i le fale lea ma le tulaga i le security o le fale lea. Faina o le e i ai lava le security a le fale, aemaise foi o a vaega e mafai ona ave i totonu, o a vaega e le mafai ona ave i totonu. E lelei foi le logo puialii mamao o le mamalu o le atunuu. Ia, ae pe siaki lelei foi e security ma tulaga faapena le afifio atu. Lelei manaia le faailoa mai Asiata. O le fale lenei e maopoopo le latou security. Ua uma ona faailoa mai o le security e puipuia ia taavale. Ona faapea tele o nisi faamoemoe, e i ai tagata e o atu talepe taavale ma faaleaga. E lap, e camera atoa uma fafo o le kapaka, faapea foi la totonu. E ese le securities le main entrance e o atu i totonu, na o lea i totonu o le mea e fai le faamoemoe, e tele foi la latou securities. Ae ona o le matou komiti foi, o lo o i ai foi se tamalii i totonu o le matou komiti, e fai lana auaunaga lea o lana security. Tusa la pei o ia lea la gafa ma le tulaga lea o le puipuia o tatou malo e faimalaga mai Samoa. Malo, taua le vaega lea ona o nei foi ona po aemaise o le tele o nai mataupu maaleale o tatou taitai ma tulaga i lo latou foi e le gata o taavale. Ia, o le saogalemu foi o i latou tulaga. Ae malo faafetai o lena e. O sina tamai mea lea e tau a koe pau lava lea. Ia, saunoa, saunoa. A tatou tilotilo i le tau o le nofoa, seat, faatoa taugofie lava i le taimi lenei. 150. E free le mea inu. E alu fua le mea inu i So o se so o se ituaiga mea. Oh, God. Ae 150 le tau o le nofoa. O le taimi nei a tatou i Niu Sila, vai i Samoa, 200 le tau, 300 le... A o i nei i Aukilani, i tatou. Ia, e ui ina tele tatou tupe, ia a o le alolofa o le Komiti ma, ma le mafutaga, tuu lava i le 150. Ia, ae le, o le mea foi lea e fai ai le faamoemoe, o le matua taugata, taugata a o se mea pito sili ona lelei. O le a le tulaga i le tatou meaai? Le keita ma tulaga faapena, o le kava uma foi, a o le a se... Ia, o mea uma. Manaia. Pue lou aka. Oh, God. E i ai kenge faapitoa e uma e mai e pue o kou aka. Totonu o le o le mea o le a fai ai, ae te le i me'i i o, Oi, taumafa. e ese se potu e ave i ai vaipuega ata, manaia le... E kukū ma security i le potu lea. O lua afioga le Se ala mai e tu ia te vanga ui loa. O i, o i o le a, o le i o le a po, aso atoa e le po. Pei ona e siligia Asiata le tulaga i le menu a. Ia. O le, le venue le fai ai le faamoemoe. Yeah. O le company tele le i ai le, le a foi le stadium le fai ai le malae tutuu. Yeah. Yeah. It's an a big event company e i ai lava le latou catering and everything provided. Manaia. O le uiga o lau tala, o e saunoa atu pai, aua leaga e i ai vaega foi e, e, e ese tetele mea lau te faia, ae aumai ai mea ai tau te le masani ai. Le uiga lena lea lea na ou fai atu, ua make sure ua siaki ai ni tatou puaa ma ni tulou le faafofoga a le atunuu ma ni, ua fai lau tala, se fai atu lau tala lea. E i ai le faamoemoe na matou, na ou i ai i le, le, le keita lea e fai i le falevaa foi lea tatou i, Ia, i Manukau. Manukau. E sau ai foi la le ituaiga mea faapea e matua sau uma mea uma ma mea. Ae sau le meaai, leai ma se isi e masani i le meaai. Ae sau, sau le main course, matua ta, e oo i le moa na taia e faapenei le fasi moa, ae tipi mai le kalo pei o le areto foi lele tipi faatafafa. Manatua leaga a faamalamalama mai e kama sese ngā mea. E faamatua everything, eat all you can and ae le o sau ai ni faipalagi ma ni ma o le uiga la lea lea ou te faafesili atu ai na ona avatu o lea e mamao ua tapena i ai tuaaga o tatou a le povi masima e le tumu. Manaia le saunoaga a Asiata pei o le tulaga lea i le matou feutagaiga ma le pule a ua ou faamalamalama i ai o le faamoemoe e i ai le aumalaga mai Samoa ua matou malo faaaloalogia e tatau la ona lelei le taumafataga. Lea la ua sauni mai ai, it's a Pacific menu. Oh. O lea la ua add i ai le flavour a tatou nei o le Pasifika. Ia, ina ia lelei le taumafataga. Malo. Fauaina le saunoaga a Tupai. Leaga o matou sa matou i ai i le aso lea o le faiga o le feagaiga lea ma le ma le tamaloa lea e feagai matou. Ia o vaega uma ia na matau atu, na matuai malamalama lelei le tamaloa i le agaga ma le manaoga lea e i ai. Lona uiga, e fai foi le lafu puaa a le tamaloa, le fua i le, le tali mai ma le, ma le fiafia i le fesili a le Taitaifono, le Taitai Komiti. Aua ua ta fai atu i nei mea le i faasifo le tatou, aua po o tatou foi i Samoa po o le a ma le a o le laualuga o le laualo. Tau ai le fale, e tau ai le fale. Po o le a le fai mai o le best venue. Na ona le lava e muamua ai ngō kupaʻi ma te vau. Ia. Aua o le tulaga lea aua foi o lo o i ai lava le le mea ua faaavanoa mo tatou VIP mo tatou malo faaaloalogia. Pau foi la lea o le vaega e slightly different le latou menu. Leaga e fai faapitoa lava le menu mo i latou. Ia o le lautele, o lea ua i ai totonu le Pacific flavour la lea ua tuufaatasi. Malo, ia. Ia, le si tamai mea Ia, saunoa, saunoa. O, ia, o itumalo uma o lea ua tufa tike. O lea e i ai latou sui i totonu o le mafutaga lea ua avatu i ai. Tautuana faafesootai ia tagata ia o outou itumalo, o outou afioaga, o lea e omai i fono, o lea ua avatu ai ticket o outou itumalo, ia o lea na tatalo mai e, e vili, e vili ane, a, mo le faatauga o tatou ticket. Ia, pau lea Asiata. Ia, malo. Lea ua fetautonu faamalamalama lea. Ioe, fetaui lelei foi. Ia, ou te iloa foi o le aso e le agavaa se mea lea o se fue tagipepa, a. I mea. Ia, malo faafetai lafo atu. Taualuga le tou tatou avanoa i se tou saunoaga faaiu aemaise. Ia, o le faatalosaga lava i le mamalu lautele o le atunuu ina ia alolofa foi e tutū faatasi ia ma lagolagosua le faamoemoe faamolemole. Atu ia alii faaiua le tatou faamoemoe. Ia, o lena Samoa, le feau o le matou savalivali mai e vaatu le paia maualuga o le tatou atunuu. Ia, o lenei foi a faamoemoe, ia matou te faamoemoe atu pea i lo outou lagolago ma le ma lo outou piiama mai, o le a mafai ai ona faataunuuina se tulaga manuia o le tatou faamoemoe pei ona i ai. Ae avea ia lenei avanoa e fai ai lou leo e faafofogaaga o le Afioga i le Taitaifono ma le Taitai Komiti Ia, faafetai atu ai i le mamalu tele o le tatou atunuu i la outou matau mai. Ia, o le a foi lava se feau ua momoli atu i le matou aso muamua lenei, ia, ua e le uma ai. E masina lava matou savalivali mai e molimoli atu, ia, ma faailoa atu tulaga ua i ai le tatou faamoemoe. Ae mo lenei aso, ia, matou te faamalulu atu foi afai foi ua i ai se gagana ua sala po o se aleu foi ua le tautamalii, ia, foi mai i le Taitaifono faapea foi le Taitai Komiti ma lou tagata, ae matou te matua atu aua Samoa i lau titi faitama. A o lenei itula, ia, faafetai tele lava mo le sila maimoa. Faafetai foi i lau fetalaiga le Vaaimalae e tusa ai ma le faaavanoa o lou Maota nei ma lau polokalame, ia ua faailoa ai le polokalame foi a le tatou FAST. Aua o matou e fa e ave fua, ia o tatou uma lava le tasi ma le faaaloalo lava. Malo, tasi si vaega lea e misi ona o lea ua toe fesili mai le toatele a o lea o le a faaee lo tatou vaa. E i se tatou, ia ua alaga tau le FAST ia o le lanu mumu lava, ae o le theme lava lea o lea po o le faamoemoe. Ia, pei ona tou tagai atu i le tatou ticket, pe mafai ona toe ami Ia, lea la toe ave le ticket i luga. Ia. Ia, o tou tagai i le lago o le ticket. It's red and white. La foi e iai totonu i o tusitusiga o le fancy hat. Oh, okay. O le fancy hat and the theme is red and white le attire. O la e e whaonga le pō lea. Malo. Ia, na ua tali fesili a outou ia toe fesili mai, o le tatalo i le Atua lau Afioga i le Taitaifono ma le laulau mamalu faapea foi i le Komiti. Ia, maua lo outou lototele e tauave ai outou tiute ma outou faiva malo. Aua o upu e masani ai le atunuu e le sili le ta'i i le tapuai. O la lava e ta'i Samoa, a o lea tatou te taputapuai aua faiva o le faigamalo. E, o upu foi le alofa e le o tele o le tala, a o le tino o le tala. Aua foi le tou e le faigofie, a o le matou foi tatalo, ia, sagai ane ai o le tai aua tapenaga, 100% le faalogologo atu ma le faafofoga mai a Samoa, tulaga o tou tapenaga tumatie. Ia, afai foi o lea e te faafofoga mai, a ua mu lou loto i lenei afiafi ua e fia totō se fatu lelei aua le tapenaga o faamoemoega o lo o tauavamea e le tatou Komiti Faafoe a le FAST, e le vaoia lou loto lelei. Fesootai mai numera na, ma e faapea mai lau Afioga i le Taitaifono, lea la u donate atu le isi 10,000 lea e fesoasoani ai ia i faamoemoega ia o le tatou Vaega Faaupufai. Ia, faamanuia le Atua. O le a tatou atu le malologa, ia ona foi mai lea, ia faaauau le tatou polokalame e le o toe mamao, ia a lea ua tatou faamavae ma le Komiti Faafoe a le FAST Supporters a Aukilani mo lenei afiafi. Soifua Samoa. Soifua. Tatou atu le malologa. At SMI Hardware, we understand the strength and resilience of our island and its people. That's why we produce our own Colorbond iron roofing right here on the island, using the finest materials and expert craftsmanship. Built tough to withstand our unique climate, our roofing is designed to last for generations, providing unmatched protection and style. Whether it's for your home, business, or community project, trust SMI for quality and durability. Our Colorbond iron roofing is not only strong and reliable, but also adds a touch of elegance to any structure. Engineered for performance, our roofing stands strong against the elements, ensuring your peace of mind. SMI Hardware, where strength meets style. Proudly Pacific, proudly local. Visit us today to find out more and see why Colorbond iron roofing is the perfect choice for your next project. Talofa lava, Tasi Market is here at the Mangere Town Centre, the heart of South. that drab right out. So come into the Color Shop in Philly. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Le taimi o le uati lea ua tatonu le itula e 6 i le tautua faaauau a lau Blue TV ma le polokalame o le tautai ae lenei vaega o le afiafi ina ua maea ai tatou faatalatalanoaga. E le gata o le tatou faatalatalanoaga, ia, ma le Pacific Leadership Forum po o le faatamā foi o le taeao faiva a le vaega a le Pacific Leadership Forum, aua foi faamoemoega sa feagai ai i lenei vaiaso. Ae o lea ua maea foi ma le tatou faatalatalanoaga ma tapenaga a le FAST Supporters i tulaga o latou tapenapenaga i nei Aukilani. Lea ua faafofoga maua Samoa i lenei vaega o le afiafi. Mo tatou la nei Aukilani, afai foi o lea tou te faafofoga mai, ia, tou misi le matou faatalatalanoaga, na e uma e koe maimoa i le tatou live lenei, ia aua ne i galo ma aua ne i misi ia te oe nei avanoa. Koe 35 ia laulau i ko koe. Itumalo uma lava lea sa tau tolaulauina atu. Ia manaia foi le faiga o sia fuafuaga aua ua tasi i ai le tofa a le Taitaifono ma le Komiti. Maua laulau tailua foi ia itumalo. Ia, alu lava lea o le tagata ia e papae mai lona itumalo ma tagata o lona nuu ma tulaga faapena. Ia, e maua ai laulau ia tuufaatasi. Ae ia te au la ia, o le fesoasoani sili lava lea e mafai ona ou fesoasoani atu ai i le tulaga lea o le totogiina o mea faitele faapenei, o le faia o le laulau atoa a oe ma lou ma au felegi ma lou aiga po o lau falefaigaluega. Aua o se upu la i le ituaiga mea foi lele o lou alu atu mai lava na o lua ticket, ia ona lua finagalo malilie lea. E pei ona tau saunoa atu leaga o mea nei, e le faapea na o se komiti nei e faia ituaiga sikaili ia. E so o se occasions lava e faapena. Na avatu laia o outou, e pei ua tau, ia, tau tuu i nai laulau foi ia e tau faalava ai ma tau faa, ina ia, ae pei o le a tuutasi lava laulau ia na taofi atoatoa. Ia, mo po o lea na faatau atoatoa mo i latou o lea ua guarantee. Ia avoid ai foi le mea lea o le uma, aua o tatou foi, e na ona ou fai atu i le mafuaaga lea, o i lea e tele ai le mea o le faitio. O i tonu lava. O i e afua ai le mea o le tele o le faitio, ona o atu laia o nisi ia ua faapea mai, se o leaga ou fia alu ma te saofafai ma lou cousin lale, leaga ou fia alu, ae manatua, e i ai le isi taimi, e faatoa e te i lava e te alu atu la foi e saofai mai le isi au best friend. Pe te te i foi lou alu atu la e saofai mai le tagata la e te fia ori ai. Ae paga lea, e le mafai ona e alu e te nofo ai i le laulau le la, ona o la foi ua i ai tagata atoa o lena laulau. Ia, ona te i lava lea ua e sau, e sau, fai ma susugu tagata i luga o le Facebook ma e, ae mafua mai o le faatamala o oe. So mo uo la ma paaga atoa lava, whichever, o le uiga o lau tala, o fea lava le FAST supporters? Ia, tuu atu lenei i matou, pei foi la o Brisbane latou ia, lea la ua tuuina atu i luga, ia ma ou faalauiloaina atu foi le fuafuaga a Kuiniselani latou pei ona tuuina atu. E foi la lea ua toe update mai le tatou flyers foi ma nisi o nai vaega mo le faamoemoe lava lea i Kuiniselani latou. Manatua la, o Kuiniselani lea e talamalae po o Brisbane. E talamalae i le vaiaso muamua o Oketopa, pe a ready foi le tatou kalafi. O le si vaega la lea, ia, e 4 aso le faamoemoe. E 4 aso le faamoemoe. Pei ona afifio mai ai foi le afioga i le Taitaifono, ia, Tofa i le Matua e Aupuipuiga Malie, ia, aemaise foi o lona auvaa. Ia, e ese foi la le sikaili a latou ia. Ioe. E ese foi la, le isi la pei ona ua i le tatou update flyers faamolemole. Ae e ese le faiga o sikailiga o si a latou foi faamoemoe lea ua faataoto mai ai. Ae e lau lava o le fiso lau o le tolo, ae ala e tasi i le mauga i olo. Ae ou te talanoa atu lava au ia ia mo le pukiga o tickets. Ia te au, o le fai atoa o le laulau e manaia ai. Na e laku lava foi lea o oe, e faasauea lava le faiga o lau eva, ia aua leaga e le, o isi e, e fuli le gatonu lava, e fuli le mea inu. ma tulaga faapena. Na e alu atu lava lea o oe ia soona fai lau oga ma soona fai lau malova ma soona pa salalau lau aka. Ua leaga o aga ia o aso faapea. Ma fai solo au fika, a la e malamalama lelei lava le tou laulau ma le tou vaega i le faiga o lou olaga. A o le mea la lea, o le alu atu e pei e te le masani tele i tagata, e te le, tulaga faapena, ae e alu atu ai laia uma loa maua au numera foi lele amata loa ona fau lau talanoa. Na te i ai lava laia ua e nofo susugu ae le faipule, aua la na e toe maua alii i totonu o tatou tatou. Na te i lava lea ua mao lou nofo susugu ae pai, aua leaga o i, e le taumate e le tauilo o le a au ni faasoa ma ni talanoa i nisi foi o faipule a le FAST latou ia o na e te silafia e te faaleofiafia i ai i latou mea la e fai. Ia na te i lava laia ua mao lau soo o le alu, ma mao au tala e fai, ae galo ia te oe e o le vao. E ese le manaia o lenei fautuaga ua ou avatua. Talofa atu i si ou tinā matua ia Lesina la e maimoa mai i ina i Piuala, ia, i ina i Washington po o Seattle. Ia, aemaise foi o le fanau tuafafine ia Eva, ia faapea foi ia Melissa, ia, ma le tautoga i ka mo Maiki ma le fanau. Ia, ma le toatele o tatou. O le fautuaga lelei la lea ou te avatua. Ia aua ai ne i avea oe ma tagata e uma ae ua pei o le lele a le lulu e lele ae valoia i ao. Ia, pe e te fealuai ae foi ae pei ua talanoaina ua iloa o oe o se tagata e te fiafia e limu nisi. Aua o le mea nei lea o le a fai. Ona e mafua mai o lou lava faatamala. Ae a e fia lagolagosua i le faamoemoe, ia, ona e sili ai le sue o lau toasefulu. The best 10. Le 10 foi lele e te masani lelei ai ai. Nanai galo le ilua faamolemole Asiata po o gafea o i inei Brisbane e fai ai le function se i faailoa mai, ok, I am willing to do that for you. Lau Afioga Nanai, toe tuu ifo le tatou flyers a Brisbane faamolemole po o Queensland. We are here in Sunshine Coast. Oi talofa e. Yes, I know exactly. E fai si tau maomao. A lea ua toe tuu atu i luga le tatou address na i luga o le tatou tickets lea. O le tatou function lea ia, mo le silafia e le toatele ina i Queensland. O i latou foi la e fiafia i lenei polokalame o le tautai ae, na e tou te silasila atu. O lena e i ai ma le ulupoo aulelei. O lea la ua ou tatalo atu ai foi. Ia, ma le agaga maualalo, a e fiafia i le tatou ioe, lifo tatou feiloai ai. Taimi muamua le a malaga atu ai foi nā i Brisbane i lea faamoemoe. Ia, maua ai le avanoa tatou te lulu lima, ia, ma tatou fusifusi ai. Nai au uo foi. O nai au uo foi, ia, aemaise foi o aiga, o aiga o lo o osi pea, o aiga o lo o tatou mafuta pea, aemaise o aiga o lo o outou mamao, ua leva ona tatou le toe talanoa. Ia, o nisi foi o aiga o lo o outou faia pea au. Ou te ofo iā outou, te ofo ae tou le oifo e lagolago le faamoemoe lea. Fai ni outou laulau, tatou eva ai, pue ai se tatou ata. Ioe. Aemaise, ia, aua e te ua le toe maua se isi avanoa, a o avanoa taua, o fans uma le tatou polokalame a le Tautai Ae. Ia, tatou feiloai ai i ina. Faamoemoe lea o Queensland, Brisbane. Aua ou te iloa lava i nei i Aukilani Niu Sila, e matuai atoa foi Aukilani Niu Sila i le faamoemoe lea. Ae mo Brisbane latou ia po o Queensland, ia, a faapea o na e te i Sunshine Coast, yes, oka se manaia. Ou te manatua lava na matou lunch i le isi taimi na ou alu atu ua leva. E i ai le pineapple tele agaaga i ina i le, i ina i le tasi lea pitonuu turisi Sunshine Coast. Foi lele mananai o matafaga ma ia ae e ui lava i lena drive, e pei lava ona fai atu lau tala, i le au Amerika ma le faiga foi o le latou lagolagosua i e latou te pele ma fiafia i ai. E le kaikai popole pe fia le mamao o le itula, ae e ese le fiafia i avanoa e maua. Tatou te faatalofa ma lululima ai foi. Ia, pue se tatou ata. Yes, Gold Coast again. O le isi la vaega taua foi i ai i le tatou faamoemoe lea, ia, o le uluai seleselega lena o le a fai ai foi i le aso lea, fai ai savali. Lona uiga e atagia mai sia tatou fuafuaga, e tai pei, e pei lava e ataata mai mea foi ia e fai i le tatou sisigafua i Samoa. Ioe, sisi le fua, ia, fai nai savali, fai pesepesega, ia, aso o le faatauga, aemaise foi o le tatou uluai seleselega. O le isi la vaega ou te fiafia e faailoa atu ai, o le a maua ai loa ma lau mitiafu e faatau ai foi le tatou mitiafu a le tautai ae. Ola, ola le manaia. Vaai, vaai la, oe lea e te manao mai le mitiafu, ia, le tautai ae pei o le kama lea ou te ofu atua, ia, aemaise foi mo tatou Brisbane, o le a maua ai foi ma le tatou mitiafu lena. Ia, aua e leaga e tele tele fans a le tatou, and I know Brisbane, Sydney, Melbourne, ia, Perth, Victoria, isi lava setete eseese. Ia, tauanau, tauanau mai au e nisi o tatou fans foi i ina i le faamoemoe. Ia, lea la ua i ai le manatu, afai foi sa fai i Amerika, ia ou te iloa e tatau foi ona faafea foi mo tatou i ina i Kuiniselani po o Brisbane. O le mea lea, o le a maua le tatou mitiafu e muamua atu foi la, a e manao foi la, ia ona se i aulia le vaiaso fou, ona tapena uma atu lea o tatou informations, ia ma le nofoaga na la maua ai le tatou mitiafu a le tautai ae. Ia, ke peko ai lava foi le iga, ia la ua e laeiina, ia e faailoa ai foi lou lagolago i le tatou polokalame. Ia ae le gata ai lea, o le sili o mea uma, o le tatou evaga e fai i ina i le faamoemoe o le uluai seleselega. I am so excited and looking forward. Ia, e tatou te feiloai ai i le faamoemoe foi latou ia, so aua la e te popole mai, e la maua i ina le mitiafu e faatau. Ia, i se tau e matua taugofie, ia, mo oe ma lou aiga. Ae more informations i le vaiaso fou leaga o le aso Faraile lenei, a o lea lava e lava le taimi e faailoa atu ai mo i tatou ina i Ausetalia. Ia, lena, e pei ona ou fai atu, a faapea foi, ia, mo lenei taimi, you can actually messenger, ia, mai, ia, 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 ia au, pe te meli mai, ia, tulaga foi e faailoa atu ai le nofoaga, aemaise foi, ia, sizes ma vaega faapena. O le isi vaega e le i taualuga ma faamaea le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi, ia, tatou barbecue taeao. Ah. Nai uo ma paaga a le tatou foi polokalame ma e fiafia foi i le, ioe. Ia, toe amatalia le tatou aiga barbecue fundraiser le aso a taeao, ia, i tai fortnight lava ma fai. Ia, maua ma le tatou otai. O ka okai. O le uma le matou faatalanoaga ae saunoa mai le afioga ia Tupai. Siata, faamolemole ou te alu atu ma lau, tulou, ma lau sioki. E aumai ni au otai faamolemole taeao. Lona uiga, o le aofaiga o otai, o ipu otai e kumua ai le sioki. Lona uiga o le aofaiga lena. Tatou feiloai ai taeao le address lena. Suo atu ai ma tala tuaau. Ia, lagolago foi ia i le faamoemoe foi si o matou aiga. Ia, aemaise foi le tina o le aiga ma siana papakiu e liuliu ai i luma o le fale. Ia, aua foi ia le taimi foi ma, tuanga, ma lenei vaitau o tau tausiga o matua, ia, faaaoga ai le taimi. E aua ai le mea o le nofonofo foi lele na te i lava lea ua moe ala mai toe moe toe ala mai, uma ae lava lenei soifuaga e le iloa po o le a le afio mai le aso taeao $20. Ia, available mai le ta o le 10 po o le 11 onwards. E mafai foi ona e meli mai. Ia, e ora ae faatoa piki taeao. Ioe, outou i atunuu i fafo, faafetai atu i si vaega lea i Ausetalia lea na meli mai, yes you can. E te tago e faatau le barbecue mo ou aiga i nei. Ia, piki le au le tupe. Ia, ae fai nai o tou aiga e susu mai ma tala mai aao e piki atu le barbecue i le tatou address lena mo le aso a taeao. Ia, alofa tele mo outou, lava lea polokalame, tatou Aso Faraile tuu nisi a tatou ori, o lea ou te vaavaai atu i nisi le update mai tatou fai mai ua 5 le auafiti Flying Fijian i le 3 a le tatou Manu Samoa, tatou o se i tapuai le tatou Manu Samoa. E ui lava i le le fiafia uma o tagata i le laulauafono ma tulaga, ae tatou tapuai pea faiva o le tatou a tama fanau a si o tatou atunuu ia, i tulaga o lana taaloga o lo o taoto mai ai. Ia, taualuga le polokalame lenei vaega o le afiafi. Alofa tele mo outou. Faapafala ia nisi tatou issue se i tatou amata vevela i le aso Gafua ma le aso Lua. Ia, aemaise foi ia, o le afiafi foi lenei, o lo o faia ai le rally a si a matou au talavou i le Victory Power Ministry i Manukau. A oe le talavou, a leai foi ni mea e faia i lenei afiafi, e amata i le afa 6. Ia, i le Manukau Great South Road. Ia, o lea uma loa foi o alu atu outou silasila mai, e leai age, o au, galuega, loku, aiga, galuega, loku, aiga, community. Alofa tele mo oe Samoa. Nai ou aiga i Amerika, uo ma paaga mamae i Amerika, alofa tele atu mo outou. Tuu mai ai i luga le ta faasilasilaga lea, le advertisement lea a le tatou Polynesian Market faamolemole lava. O le tasi lea tatou sponsor e pei ona ou fai atu faamalulu atu, o lea e le i voice ina lava. Ae se taimi ou tago e fai lelei ma voice lelei, a outou silasila mai, o le tatou faleoloa lea i ina le Polynesian Market i Utah. So o se ituaiga taumafa, so o se ituaiga oloa, mea uma lava e te maua i i le tatou Polynesian Market i Utah. Se taimi tuuina atu i luga le tatou address. Le gata o tatou talo, avatu, le gata e avatu i Fiti, avatu i Samoa, maua mea taulima, maua tatou oloa tuuaisa. Le gata i le fai foi le printings a le tatou Polynesian Market, le afioga i le Alii Pule ia Siu Amoa, ia ma le faletua ma le latou company foi. E silafia uma e le toatele i nā Utah, afifio atu ma tala atu aao. O le a oo atu ai foi i nisi o tatou oloa e pei o siamu popo ma nisi o tulaga faapena i se taimi, a le o le faaiuga o lenei vaiaso, le amataga o le masina fou, afifio atu ma tala aao atu, lagolagosua. Ia, fai sau faatau le Polynesian Market i ina i Utah, ia, aua foi le fofoga taumafa oe ma lou aiga. Tele oloa, tele foi vaega e te faatau mai ai i ina i le Polynesian Market. Ia, taualuga lea o le polokalame, aiga ma uo i Ausetalia, alofa tele atu. Aiga ma uo i Samoa, alofa tele atu. Aiga ma uo i so o se tafa o lenei kelope, alofa tele atu. Amerika, Samoa ma Hawaii, alofa tele atu. Asiata le gata i lea, totonu o Niu Sila nei. Alofa atu si ou tinā i Samoa ia Mele, aemaise foi le tama ia Mapasua. Ia, aiga foi i Satupaitea, aiga i Sataua, ia, ma so o se tafa foi o lenei kelope le gata i lea, o le tapuaiga a le tama ia Vaoliko, ia, ma nisi o aiga i totonu o si o tatou atunuu nei. Faatalofa atu foi i le latou i le ea o le afioga i le Faaaloaloga, ia, po o le afioga foi ia Nae, Misa Anae, ia, ma le afioga i le Faletua, malaga mai foi i Samoa. Ia, lea foi ua maua ia tala ua i nei Aotearoa nei, malo le folau manuia. Le gata i lea, o nisi o outou o lea faatoa afifio mai ma fai malaga mai i Niu Sila nei, fai lelei outou laei ua malulu. Alofa atu Asiata, faasoifuaina.